Үндэр заяатай, һайхан һанаатай, дэлгэр сэдьхэлтэй буряад-монгол арад зомнай, амар мэндэ! Дэлхэйн бүхы буряад угсаатанай «Алтаргана 2026» гэһэн улас хоорондын 16-дахи ехэ нааданай баяраар амаршалнабди. Арад зонойнгоо нэрэ һүлдые дээрэ үргэжэ, хэзээдэшье хүн түрэлтэн соо өөрын хэлэтэй, өөрын заншал гуримуудтай айлшадаа студидаа угтан абахаар бэлэмди. Амар сайн, хүндэтэ харагшад, мүнөөдэр манай студида Бүхы Буряадай соёл хүгжөөлгын эвлэлэй дэд юрэнхылэгшэ, мүн тиихэдэ Дэлхэйн арад түмэнэй ассамблейн тэргүүлэгшэ Соёлсэрэнгын Бэлигсайхан ерээд байна. Сайн байна. Мэндэ. Нэн түрүүн ажал ябуулга тухай хөөрэлдэел даа тантай. Хөөрэлдэел даа. Хэр ажал ябанаб мүнөө сагта? Энэ манай фонд гээшэмнай 92 ондо байгуулагдаһан. Одоо 34 жэл боложо байна. Анха энэ жасые байгуулһан хүн наһатай, арадай зурааша Хүдэлмэриин Баатар, Гилгын одон гэжэ хүн байха. Тэрэ анханай. Тиигээд тэрэнһээ хойшо энэ буряадуудай энэ жасые яагаад, Монголдо иимэ байгаа юм шүү дээ. Буряад дэгэлээ үмдэжэ ябашадаггүй. Айгаад. Буряад эшэхэлүүлхэ айгаад. Тиигээд хубсаһаашье үмдэдэггүй байгаа. Тиигээд яагаад гээ һаа, тэрэшни 30-аад оной үедэшни манайхингуудшни эсэгын ордон нюдэн дээрэнь буудаад алшаха юм байхгүй. Тиигээд энэ соёл буряад муряад гэжэ ярихаа болишоод, айдаг байгаа. Хэмээрхэн одоо байдаг. Тиигээд тэрэ үедэл энэ манай энэ арадшалал зах зээл гараад, энэ ерэнь һаа энэ буряадайнгаа юумэнүүдые хүгжүүлэе гэжэ хөөрэлдөөд, энэ баабай нарнай. Тиигээд тэрэ одонхой, дээрэһээ нэмээд арадай жүжэгшэн Хүдэлмэриин Баатар, Дэндэбын Пүрэбдоржо гэжэ хүн байха. Тиигээд арадай жүжэгшэн Жаргалсайхан баабай энэ тэрэнээ ниилээд, эниие оройдоо иимэ сан юухэ жас гэжэ байгуулаад ябая гэжэ хөөрэлдөөд. Тиигээд байжа тэрэнэй энэ 93 ондо юундэ, Багануурта анха «Улаалзай» гээд дуунай уралдаан болоо юм. Тиигэжэ тэрэнь «Улаалзайшни» иигээд хабар сэсэглээд намарта үхэшэдэг. Тии. Тиигээд 94 ондо энэ баһа нэгэ манай соёлой яаманай юунэй газарай дарга байһан Эрдэнэчимэг гээд хүн байһан. Тэрэ бол юунэй, Хэнтэй аймагай соёлой газрын дарга Боломжов абгай хоёр нэгэ ангиин. Тиигээд дадалда амаржа ятараа 93 ондо. Ерөөсөө энэ буряад дуунай нэгэ наадан хэе гэлдээд. Тиигээд анханай наадамые 94 ондо одоо зохёон байгуулаа. Энэ «Алтаргана» наадамнай болоо. Тии. Тиигээд тэрэ «Алтаргана» гэжэ нэрыень үгэхэдөө тэрэ һомын орлогшо дарга Ганхуйг гэдэг хүн байха. Балуурай Ганхуйг. Тэрэнь комиссиин даргань, а тэрэ аймагай одоо соёлой газрын дарга Пүрэбжоо гээд залуу тушаал гаргаад, тиигээд «Алтаргана» хэе гэлдээд. Тиигээд юу гэжэ нэрлэхэмнайб гээд. Нэгэ нэрэ үгэхэ ёһотой, тии. «Улаалзай» гэхэдэшни баһа болоногүй. Ерэнь һаа иигээд «Алтарганыг» лэ нэрлэе гээд. Тиигээд энэ анха 27 хүн оролсоод, буряад дуунай «Алтаргана» гэжэ наадам үүсһэн түүхэтэй. Тиигээд одоо мүнөөдэр Улаан-Үдэдэтнай «Алтаргана» 16-дахи наадам боложо байна шүү дээ. Тиигээд энэ юундэ анханһаань манай буряадай жасые дэмжэжэ ерэһэн тэрэ «Улаалзай» наадан, тиигээд «Алтаргана» наадан гээд. Тиигээд энэмнай иимэ олон хүнүүд суглараад байна лэ даа. Мүнөө эндэ ерээд харахадатнай хэр бэ? Энэ хэр эмхидхэгдээ гээшэб мүнөө Буряад орондомнай, танай харахада? Тэрэ эмхидхэхэ гээшэмнай энэ гүрэнэй ажал болошоод байна. Тиимэ. Анха мүн зонууд, арадууд үүсхэн байгуулжа, тиимэ заа. Тиимэ. Тиигээд тэрэ сумай засаг даргын орлогшо дэмжэжэ байһан болоходо, энэшни бүхы буряадууд сэдьхэлээр оролсожо байна. Дэлхэйн үнсэг болгонһоо буряадууд энэ сэдьхэлээр ерэжэ байна. Энэшни том эмхидхэл гээшэ. Тиигээд ехэ том гоё һайн зохёон байгуулалтатай байна. Ехэ юумэ хэжэ байна буряаднай. Тиигээд Монгол орондоо та хэр соёлоо хүгжөөнэ гэнэ? Одоо манда хуушан сэргээн хүгжүүлхэ гэжэ хөөрэлдөө байгаа. Һэргээнэ гэжэ, тиимэ. Тиигээд одоо һаа буряадайнгаа юуг одоо хүгжүүлхэ гэжэ, сэргээхэ гэжэ юм байхагүй болоо. Анхан манай жас байгуулагдахадаа, Эхилээд энэ хилэмэгдэһэн зонуудта үршөөе гэжэ. Үршөөлэй, реабилитаци монголоор хэлээ. Реабилитаци болгоё гээд. Хоёрдохинь Монголойнгоо буряадуудые нэгтэхэ. Тиигээд энэ буряад дэгэлээ үмдэдэг болоо. Тиигээд буряад хубсаһа заншалаа шудалая гээд. А дараань дэлхэйнгээ буряадуудтай холбоо тогтоожо, ажал холбоо тогтооё гэжэ. Һүүлдэнь бүхы дэлхэйдэ байдаг, одоо манай чинь 32 орондо амьдарша буряадууд. Тиигээд тэрэ буряадуудые бүгэдые нэгтгээд, энэ буряад гээшэбди гэжэ тэрэ омогорхожо, тиимэ. Тиимэ. Би буряадби гэжэ омогорхол түрэдэг гү? Тиимэ. Би буряадби. Би буряадби, тии. Тиигээд тэрэ шэнги иигээд би буряадби гээд хуу энэ угаараа нэгэдэдэг гээшэбди даа. Тии, Ород гүрэндэ гээшэшни гурбан томо газар байна. Эрхүү можо. Тиимэ. Хамгай сүмэнь эндэ Улаан-Үдэ, Бурятия, тии. Тиигээд Агын буряадууд. Тэдэ Эрхүү буряадууд, тэрэ Үбэр Байгалай хизаарай. Тэрэ Москвань тэрэ аяга олон буряадууд юм бэлэй шуу даа. 20 мянга, 10 мянга юм гү. Алтаргана эхэ нааданай ерээдүйе та яажа харанабта? Иижэ нэгэ үг байна. Монголнууд хадаа, манай монголнууд хадаа ярина. Амиды ябаа һаа, дараа жэлээ наадан үзэнэ гэнэ. Тиигээд нэгэ жэл амидарна, тиимэ гү? Тиимэ. Тиигээд манай үбгэдүүд юу гэжэ хөөрэлдэхэ гэхэдэ, амиды ябаа һаа, Алтарганада ошоно гэнэ. 2 жэл амидарха. Тиихэлээр баһа иимэ юрөөлтэй. Саашаа ябахал даа энэ. Буряадууд байгаал хадаа лэ иигээд лэ энээгээ дэмжээд лэ хуу лэ, хамагай голынь хүнэй сэдьхэл гээшэ. Тиимэ. Би буряадби гэжэ омогорхожо шуу даа. Тэрэн шэнги буряад зонууд өөрынгөө юумэ хүгжүүлхэгүй һаа, энэ глобал ертөнсэ яахаб? Бүхы юумэ соо иигээд, Хитад гэгшэ миллиард 500, тиимэ бэзэ? Тиимэ. Тэрэн соошье иигээд арбаадхан мянган буряад байна шуу даа. Тиимэ бэзэ? Тиимэ. Тиигээд лэ иигээд би буряадби гээд иигээд ябажа байха. Тиимэ, мангад гүрэндэ хэдэн хүн байнаб, тиимэ бэзэ? Тиимэ. Олон лэ хүн байна шуу даа. Тиихэдэшни үсөөн буряадууд байгаа гээшэ гү. Тиихэдээ ямаршье энэ манай буряадай түүхэ, энэ тэрэ иигээд, би өөрөө барилгын инженер хүн би. Тиигээд энэ фондын энэ баабайнарые дахажа, кошелёк болгожо ябаһан байхгүй. Тиигээд лэ мүнгыень үгөөд лэ, юумэ хээд лэ ябаха. Тиижэ тэрэ һүүлдэ намайе табиһан. Тиигээд энэ иигээд судлаад, энэ өөрынгөө түүхэ судлахада шарайдаа ехэ гоё байна. Яагаад гэхэдэ энэ буряад энэ хаанаһаа гаралтайб, тии. Баргабаатар гээд, тиихэдэшни Өөлүүдэй, Буряадай гээд, тиимэ. Гурбан хүбүүнтэй байгаа. Тиигээд тэрэнэй нэгэнь гээшэб даа. А тиигээд тэрэн түүхыень иигээд үзэхэдэ, одоо буряадай одоо түүхэн хүнүүд гэхэдэ хамагай түрүүн Чингис хаанай хэлэхэ байна. Хамагай одоо юутэй. Тэрэ шарай домогой хүн байжа байна. Шарай домогой Чингис хаан гээшэ юм. Тиигээд Чингис хаанай Алан-гуа эхэ гээд Монголой нюуса тобшондо байна, тиимэ бэзэ? Тиимэ. Тиигээд Монголой нюуса Алан-гуашье буряад байна. Тиигээд дараань Өөлэн эхэ гээд Чингисэй эжы, Бүртүүжэн, тиимэ. Тэрэ хуу иигээд буряад хатад байна. Тиигээд манай буряадай ёһо заншалда энэ хатадаа, энэ басагадуудаа иигээд хасажа уугаа бэшэ тэрэ. Иигээд байжа тэрэ иигээд тэрэ Өөлэнгэй хүүгэдүүд байхагүй. Хуу Боржигоной һамган болоо, тиигээд Боржигондо ошоод хүүгэдынь гаргаад, тэрэ омогой болоо гээд ябаха. Тиигээд тэрэ дараань Бүртүүжэн гээд, тиимэ бэзэ. Тэгээд дэлхэйн томо одоо хаадууд байна шуу даа. Тэрэнэй дандаа хаад, дандаа буряад эхэнэрһээ гараһан. Тиимэ зонууд байхгүй. Тиихэдэнь одоо юу гэжэ энэ 32 жэл боложо байна. Алтаргана наадан үүдээд. 94 он. Тэрэнэй хойшо манай буряадууд юу гэжэ байна? Энэ аймаар абьяастай гэнэ. Дуушан, бүжэгшэн, тиимэ бэзэ? Тиимэ. Басагадынь, дандинануудынь сэбэрхэн, тиимэ бэзэ? Тиимэ. Бүри 2-3 жэлэй үмэнэ би хараа. Тэрэ Монголой энэ бүртгэлэй газар байдаг юм. Тэрэ 414 буряад басаган Монголой хадамда ошоо юм байна. Тиигээд би хаража байна. Ёо, энэ аягүй ухаантай тэрэ монгол хүбүүн байна гэжэ. Тэрэ мангад хэлэ һургаха, одоо ород хэлэ һургаха гэжэ тэрэ хүндэ мүнгэ түлэхэгүй шуу, тиимэ бэзэ? Эжынь иигээд заагаад үгэжэ байна. Тиимэ бэзэ? Тиигээд дээрэһээ нэмээд Англида ошоходо тэрэ дэлхэйн хүн болоһон гэжэ. Тиигээд энэ Алтарганынгаа баһа бахархажа байна. Энэ жэл 18-дахи номинаци орожо байна. Монгол бэшэгэй. Тиигээд монгол бэшэгэй тэрэ юун дээрэ, минии һанаашалгаар болоһон юм. Тиигээд бүхы буряадай юундэ, ехэ хурал дээрэ ошожо хэлээ юм. Энэ юунэй, буряад хэлэ гэжэ бү заагты гээ. Би тэрэ бэшэгынь иигээд заашаа. Тиихэдэнь монголнууд хадаа уншахадаа аав гэжэ уншана. Буряад бэшээдээрнь абуу гэнэ, аба гээд. Тиимэ бэзэ? Аба. Эжы гэхэдэнь монгол хүн хадаа, халха хүн хадаа ээжи гээд уншана. Тиимэ. Эжы гээд буряад. Тиимэ бэзэ? Тиимэ. Тэгээд тэрэшни иигээд галигынь заагаад үгэшэхэ ши, тэрэ хүүгэдэй толгойдо һуушана гү даа. Тиимэ ушарһаа энэ буряад энэ түүхэ юухэ иигээд харахадаш, Монголой нюуса тобшоон гэжэ 3050 үг байна. 3850 үг. Обиходные слова буряад. Одоо мандууд хоорондоо хөөрэжэ штэ. Тэрэн соо 3850 үгэнь тэрэ Монголой нюуса тобшоондо байжа байна. Бэлэн. А тиигээд Монголой нюуса тобшоон уншахада 3850 үгэтэй болошохо. Тэгээд халхууд байхагүй тиимэ үгэнүүд. Хуу иигээд галюур малюурнь өөршэлэгдөөд, танигдахаар болошохо. Танигдахань мүнөөдэр буряадууд хоорондоо ярижа байһан 3850 үг байна. Энэшни манай соёлые харуулаад байгаа байхгүй юу? Тиигээд энэ Алтарганын ехэ нааданай ямар танай эгээ дуратай тэмсээн болоно гээшэб? Би нэгэ һанажа байна. Ямар нэгэ Алтаргана энэ анха һанаашалаад иигээд бүхы газар ябалаа штэ. Тэгээд би нэгэшье номинаци үзэжэ үзөөгүй. Мэдэхэгүй, завгүй гээд эндэ болзоод тэрэ юумэниинь дутуу, энэнь дутуу гээд иигээд ябахаар нэгэ мэдэхэдэ Алтаргана дуушан байха. Тиимэ гү? Тэгээд нээлтэ хаалта юухэ заримынь үзөөгүй. Тэгээд тэрэ тахилга юухэ хээд ябажа ятарань лэ тааршаха. Тэгээд ер нь энэ Алтарганын положени гээд байна, тиимэ, дүрэм. 18 номинаци, спортын зургаа. Энэшни бүхы буряадууд хоорондоо нэгдээд, энэ ганса дуунай байһан юм, за, нэгэ хоёр бүхөө барилдуулаад шагнал үгэе гээд. Тиимэ бэзэ? Тиигэжэ тэрэ, за, ганса бүхөө болохогүй юм байна. Энэ мори оролдуулъя гээд, тии. Тиигээл иигээд энэ 34 жэл соо, 32 жэл соо иигээд үдэ үдээр иимэ том болошоо юм бэшэ. Тэгээд энэ монгол наадам, буряадын энэ Алтаргана наадам хоёр ялгаа байна. Монголой наадам баһа ехэ том болохо. Том болодог бэд. Тэгээд дайдаар нэгэ яажа шэнэ. Юунэй, соёлой мориной тооһоо үзэнэ гээд 500 мянган хүн сугларжа шэнэ. Улаан-Үдын тэршээгээр. Тиимэ бэзэ? Тиимэ. Тэгээд тэрэшни яана? Өөрынгөө мори, нютагайнгаа мори харахаа ошоно. Бүхы барилдахадань, за, тэрэ Даши барилдахаа байна, тэрыгээ дэмжэхэ гээд ошохо. Һур харахадань, за, тэрэ хэмнай, Батамнай һур харуулжа байна, тэрые үзэе гээд. Тиигээд Алтаргана наадамда ерээд бүридхүүлээ. Тэгээд борьбада бүхэдэ ороно. Тиимэ бэзэ? Тиимэ. Тиихэдэ ши түрүүшэ болоно ши. Бүхы арадай наадан гээшэ. Шагай харбаһан, няһалһан, шагай шүүрдэг лэ байгаа түрүүлэгшэ гээшэ. Тиимэ бэзэ? Гоё сэбэрхэн басаган байгаа һаа, хаанашье бүридхэхэгүй гүйжэ ерээд, дэлхийн мисс гэхэдэшни ухаангүй олон иигээд отбор энэ болоно гээшэ бэд, тии. Тэгэхээр манайхан ерээд лэ Дангинагай мисс, Дангина болошоно. Тэгээд нэгэ патриот машинаар шагнуулна. Гоё гээшэ бэд, тии. Одоо энэ Алтарганаар 10 патриот үгэхэ бэшэ. За. Тэгээд энэ Алтаргана нааданда ерээдүйдэ ямар шэнэ номинацинуудые нэмэхээр бэ гэжэ ямар бодолнууд бии бэ танда? Намда бодол байхагүй шэнэ. Байхагүй юм гү? Тии, мүнөө хүнүүд, зонууд өөһэдөө һанаашалга гаргаад оролсожо шэнэ. Бүхы ши һанаашалга гаргажа болоно. Одоо «Алтан саг» гээд сэтгүүлшэдэй юм байна, тиимэ бэзэ? Тиимэ. Баримтат кино, документальный фильм гээд, тии. Юунэй, уран сайханай кино мино гээд лэ хуу байхагүй юм ши. Анха дуунай лэ 27 хүн суглараад лэ Алтаргана гэжэ хүн ши. Энэ 32 жэл соо Алтаргана бүри иигээд хүдэлгөөн болоо. Движение. Бүхы хүн Алтарганада ошоно гэжэ бодоно. Алтарганада иимэ ая бариха гү, Алтарганада иимэ одоо бүжэг хэхэ гү, ёохор хатар хэхэ гү гээд, тиимэ. Тиигэжэ иигээд арадын һанаашалгаар бии болоһон юм байна. Арад түмэнэй наадан. Тэгээд арад түмэн юу һанаа, тэрэ хэнэ гү даа. Сүлөөд. За, манда айлшаар буужа ерэһэндэтнай ехэ баяр мэдүүлнэбди. Һайн даа. За, манай буряадай телевизи харагша зонууд, тэгээд бүхы дэлхэйдэ байһан буряадууднай байһан байһан газартаа ажа түрэжэ, амгалан тайбан амьдраг гэжэ үреэл дэбшүүлье. Буряад хэлэ, соёл, ёһо заншалнуудаа хүгжөөхэ, сахиха талаар ганса улас дотор ехэ ажал ябуулагдана бэшэ, харин энэ хэрэгтэ эдэбхитэйгээр бүхы Оросой хотонууд, элдэб гүрэнүүдэй буряадуудай эблэлнүүд хабаадана гээшэ. Тиигээд мүнөө манай студидэ Москва хотын буряадуудай эблэлэй түрүүлэгшэ Баатар Дугарович Дугаров ерээд байна. Баатар Дугарович, сайн байна. Сайн байна. Зэ, мүнөө энэ Москва хотодомнай буряадуудаймнай эблэл хэр байна гээшэб, хэзээ бии болооб гээд түүхыень хөөрөөд үгыт. Общество бурятской культуры «Уряал» гээд 1990 ондо бии болоһон. 36-дахи жэлээ байнабди. Би тэрээн соо 25, 26-дахи жэлынь түрүүлэгшээр ябанаб. Тиигээд байхада ехэл юумэ хэгдэдэг юм ааб даа, ажал. Тэрэ зомнай, Москвада байдаг зонууднай. Тиигээдшье общество бурятской культуры «Уряал» гээд гансаараа удаахан байгаа. Мүнөө шэнэ организацинууд бии болоһон. Ну, общественная организация. Тиигээд юм, тиигээд һайнаар сугтаа хамтараад лэ ажал хээд байдагбди. Энэ эблэлыемнай хэн байгуулһан байнаб? Тиигээд ажал юунһээ эхилһэн байнаб? Тэрэ үедэ юун болоһон, гүрэнэй закон гараһан юм ааб даа. Об общественных объединениях гээд. Тиихэдэ тэрэниие 96 ондо закон гарахадань, манайхин юу яагаа, ну, шэнээр хэхэ гээд лэ, шэнээр хээ, а так-то 90-ээд ондо булта хүнүүдшни нэгэ яһатан сугларжа, общественная организация гээд, землячество юумэ хэе гэлсээ. Тиихэдэнь 96 ондо закон гаража, гүрэнэй, тэрэ национально-культурная автономия, национально-культурное объединение гэжэ тухай. Тиихэдэнь манай буряадууд Москвада үнинэй байдаг. Доктор, академик Атутов Пётр Родионович гээд байгаа. И тиихэдэ Нима Дамдинович Дамдинов гээд, профессор Тимирязевской академиин, Цыбенова Нина Чимитовна гээд. Баяр гэжэ супругтаяа яагаа. Ехээр тиихэдэ ещё, ну, Надежда Иосифовна Бадмаева гээд, олон, тоолохол олон, Аракшаевы, семья Аракшаевых, Александр Аракшаевич, Ким Борисович Балдахонов гээд, тэрэ юунтэй олон суглараад, ну, давайте буряадай юу хэел даа гэжэ, объединяться болохо общество. И тиигээд обществоёо удаахан нэрэ һанажа ядаа. Тиигээд «Уряал» гэжэ үлээгөө тэрэ олон нэрэ соо. Тиигээд тэрэ «Уряалнай» мүнөө болотор 36 жэл байна. Энэ эблэлнай хэды олон нютагаархидаа нэгэдүүлнэ гээшэб? Энэ юумнай, обществомнай Бурятиһаа гараһан, энэ Забайкальский край гэнэбди, так, Агын округ байгаа, тэрэ үедэ олон байгаа. И Усть-Орда гэнэбди, Иркутской областиин. В основном тэндэхи буряадууд суглараад, булта эхэ эбтэйгээр, эмхитэйгээр эхилээ. Но тиигээд байхада буряадайнгаа тэрэ бүхы юун, соёлой юумэ хэнэ ха юм бибди даа. Элдэбын мероприяти. Сурхарбаан, Сагаалган, обоогой наадан, элдэбын фестиваль юм. Тиихэдэмнай манай эндэхи, эндэ хүдэлһэн элдэбын яһатан, хүдэлһэн гү, даже армида служиһэн хүнүүд юм, булта ерэдэг. Тэрэ манай юундэ ехэ һонирхон ерэдэг. Тиихэдээ ганса буряадай бэшэ, почти бултал хэн манай эндэһээ ябаһан, яаһан, яанаб, интересоваться болоно, энэ бурятской культураар ерэхэд ехэл гоёшоодог. Зай, энэ хэмжээ ябуулгануудһаа гадна үшөө ямар бэ даа ажал ябуулагдадаг гү, магад, буряад хэлэ үзэхэ, магад, һургуули юумэд? Тэрэ үедэ бидэ 2000 ондо эхилээд лэ юм байгаа. Школа с изучением, ну, юм, этнокультурным компонентом гэжэ. Тиихэдэ элдэбын башкир, татар, армян булта өөрын, өөрын группатай воскресная школа гээд. Тиихэдэнь бидэ буряадууд нэгэ 40-өөд зон, 40-өөд хүүгэдүүд ябадаг байгаа һургуулида. Буряад хэлэ үзэхэ, буряад тэрэ хатар яаха, дуу юумэ дуулаха, юм, истори үзэхэ гэһэн мэтэ тиигээд багшанар байгаа. Тиихэдэ ехэ гоёор тэрэ һургуули прямо Кремлиин дүтэхэнэ байдаг һэн тэрэ һургуули. Тиихээр тэрэ һургуулимнай болёо һэн. Тиихэдэнь бидэ өөһэдөө багшанарые олоод, буряад хэлэ үзүүлдэг юмбди. Ну, бурятское представительство Республики Бурятия при президенте Российской Федерации гээд байна. Тэрэ центр, тэндэ суглараад, буряад хэлэ үзэхэ баһал тиихэдэ. Но частная школа. Мүнөө болоходо «Номин» гэжэ нэгэ этноцентр бии болоо. Тэрэ «Номин» тэндэ хүүгэдые суглуулжа, буряад хэлэ үзүүлдэг, баһал тэрэ бүхы түүхэ, история, бүхы танцы, дуу юумэ дуулалха. Мүнөө мантай Алтарганада ехэ делегацитамнай орожо, ехэ олон зон ерээ. Тиигээд энэ залуушуулда ямар ажал хэгдэнэ гээшэб, яагаад энэ залуушуулдаа энэ хуу ёһо заншал юумэ дамжуулна гээшэбта даа? Тэрээхэн как раз тэрэ бурятское представительствомнай, полномочное представительство Республики Бурятия ехэ һайнаар туһа хэдэг. Тэндэнь сугларжа, бидэ суглаа юумэ хэдэгбди, бүхы план работы юумэ булта яагаад лэ. Тиигээд байхада ехэ ажал ябуулдаг залуушуулаар мүнөө студия этнотанца «Буянхан» гээд байна. Тэрэмнай Буянтуева Эржена Батуевна гээд художественный руководитель даа. Ехэ олон хүүгэдүүд, багаханууд хүүгэдһөө, 4, 5, 6-тай хүүгэдһөө эхилээд 17-той болотор хүүгэдүүд, и ещё томо, ехэ более возрастной зонууд, аха зонууд байдаг тэрэ ансамбльда. Хажуугаарнь тэрэ ехэ залуушуултай тэрэ ажалнай мүнөө юундэ, Москвада ехэ һайнаар, юу, концерт юумэ үгэдэг. Тиихэдэнь ондоо яһатан юухэн, правительство Москвы, типа, юунүүд дуудадаг, приглашайдаг, тиигээд яадаг. Тэрэ байна. Хажуугаар ещё нэгэ ансамбль «Аялга» гээд бии болоһон. Тэдэ баһа, но тэндэшье халта наһатайшаг зон, элдэбын наһатай зон. Баһа ехэ гоё ансамбль бии болоо. Тиигээд фонд «Байкал» гээд байха. Фонд «Байкал» гэжэ үнинэй шэг боложо байна, баһа манай уряалһаа гараһан лэ залуушуулаар хүдэлхэ гэн, манай лэ хүбүүдэн, Цыдыпов гэжэ, семья Цыдыпов. Ехэ һайнаар хүдэлдэг. Тоже залуушуул. Тиигээд лэ залуушуулаар яадаг. Тиигээд бидэ мүнөө Подольск дээрэ хоёр, ну, Подольск дээрэ хэдыдэхи Сурхарбаан, обоогой наадан юухэ хээбди. Тэндэ Подольскдо олон буряадууд байна. Тэндэ хоёр манай хүбүүд, Бата Цыдензинов гээд, Бурятиин, и Цыбикжапов Владислав гээд. Хоёр хүбүүд, ехэ бэрхэ хүбүүд, молодёжный отдел, мүнөө по работе с молодёжью гээд, тэрэ представительство буддийской традиционной сангхи байна. Дашанима лама Дид-Хамба лама хээтэй. Тиигээд тэдэнэй тэрэ молодёжный отдел тэдэ хүбүүд хэнэ, и манай общество бурятской культурын уряалай. В общем, молодёжоор ехэ һайн ажал энэ хүбүүд ябуулжа байна. Тиигээд энэ нютагһаа холо байгаад, иимэ эблэлтэй байхада юундэ шухала гээшэб? Юундэб гэхэдэ, вообще, юун, любой юумэндэ аха заха байха ёһотой. Тиигээд тэрэ нэгэ иигээд сугтаа иигээд суглараад, совет байха ёһотой. Тиигээд булта сугларжа, тэндэшье нэгэ ехэ урагшаа ябадаг хүбүүд басагад байха. Сугларжа, тэрэ аха заха опыттой зонтоёо суг хамтараад хөөрэлдэхэдөө, ямар нэгэ ажал ябуулхамнайб гэхэдэ, хөөрэлдөөд хэхэдээ ехэ һайн байдаг. Залуушуул шэнэ энерги һайтай, түргэн хэхэ юм. Ухаан һайтай, түргэн. Мүнөө техникэ һайн. А аха захашни опыт ехэ байна бшуу даа. Яагаад хэхэб, ямар остро углы обойти болохоб гээд лэ хэлээд үгөө. Тиигээд бидэ тэрэ талаар ехэ һайн байдагбди. Наставничество шэнжээр. Мүнөө тэндэмнай, манай уряалдамнай члены координационный совет гээд байха, аха заханууд байха, шанга зон байха, и залуушуул тэрэ уламтын совсем студентнүүд, и тэрэ средний, тэрэ Подольскын хүбүүд юумэнүүд. И юун, тиигээд ехэл ажал ябуулдаг лэ даа. Тиигээд тэрэниимнай правительство Москвы ехээр тэмдэглээ. 24 ондо манда почётная грамота мэра үгөө за работу. Ямар гоё гээшэб даа. Тиигээд эблэлээрээ суглараад байхадаа нютагтаа байһан шэнги байдаг гү? Тиимэ даа, ерээд лэ тэрэ, хэлэнэб, полномочный представитель Республики Бурятия гээд, тэндэ иимэ юрта шэнги юм бии. Тэрэ зал соо, конференц-зал соо. Тэндэ һуугаад, иимэ стул, иимэ столнууд бии. Тэндэ ерээд һуугаад, суглаа хээд, сайгаа уужа байхада гоё. Тиигээд доро «Одон» гэжэ ресторан бии. «Одон». Тэндэ Дамдин Аюрович гээд Дашиев, директор генеральный. Ну, хабаадаад хэлэхэдэшни, ерэгты, манай эндэ ороод сай уугаад, тиигээд ороод, мэдээ тэндэ суглаа хээ, ямар бэ даа, сайлалга болохо һаань даа, тэрэ «Одон» ошоод лэ, хээд лэ дүтэ, нэгэ юун соо, гэр соо. Амар гоёор байдаг тэрэ талаар. Тэндэ ещё үнинэй «Сэлэнгэ» гэжэ байха ресторан, бурят-монгольской кухни. Данара Гэрэлтуевна Гордоева гээд, ну, Николай Семёнович гээд супругынь, үбгэниинь. Тиигээд тэдэ үнинэй уже мантай сугтаа эхилһэн, ерээд лэ 2000-аад онһоо тэрэ ресторан юм. Тиигээд ехэ һайнаар баһа эдеэ юумэеэ шанаха, бариха. Тиигээд тэндэ олон зон ябадаг. Тиигээд тэндэ бидэ баһа сугларжа, юумэ хэрэгээ хэдэг. Хамтын лэ хүсөөр ехэ ажал ябуулагдана. Тиигээд ганса мүн лэ буряад яһатанай бэшэ байха, буряад сэдьхэлтэй байха хэрэгтэй болоно гээшэ гү даа, иимэ ажал ябуулхада? Одоол сэдьхэл хэрэгтэй. Тиигээд буряадайнгаа нэрэ, буряадайнгаа нютаг дээрэ үргөөд ябаял даа. Тэрээнһээ тиихэдээ каждый хүн, нэгэ хүн отдельно тэрээхэндэ нэгэ жаахан шаа юумэ оруулыт даа гэжэл хэлэхэдэ, хүн ойлгоод лэ байдаг. Ерээд хүн нэгэ юумэ хэнэ гэхэдэшни үгы байгаа һаань даа, тэрэшни болохогүй. Тиигээд ерээд өөрынгөө байхадаа, тэндэ участие принимайхадаа уже дело. А если тэндэ халта нэгэ мүнгэ юухэ олоногты, туһалнагты, баринагты, хубсаһа юумэ гээд, ну, элдэбын лэ юун гарааб даа, хэрэгүүд. Тэрээндэ туһалаа даа, ехэ гоё гээшэ. Тиигээд бидэ тэрэ конкурс хэдэгбди, национальных костюмов гээд. Тиихэдээ тэрэ костюмуудаа женские, мужские, юун, семейные, юун гээд, стилизованный элдэбын. Тиихэдээ всё равно яадагбди, хүнүүдтэ спонсор болыт даа гэхэдэмнай лэ болоод лэ байдаг. Нэгэ ехэ юм бии, стоматологическая клиника «Зубастик» гээд. Андрей Николаевич Онтобоев гээд главный врачтай. Тэрэ ехэ юм ба, одоо хабаададаг манай юундэ, туһалдаг тэрэ юундэ. Ну, Кулырууд гээд баһа нэгэ, баһа өөһэдын стоматологическая клиникатай, Сергей Батуевич главный врач. Тиигээд баһа тэрэ хүбүүдтэеэ клиникатай, манда хабаадахада сразу ерээд лэ хамһадаг, туһалдаг. Иимэ хүнтэй байхада ямар гоё гээшэб даа. Зай, Баатар Дугарович, ехэ һайн ажал ябуулна гээшэт, саашадаа гансал амжалтануудые хүсэнэбди. Мүнөө эндэ манда студидэ ерэжэ хөөрэлдэһэндэтнай ехэ баярые хүргэнэбди. Һайн даа. Баярлалаа. Баярлалаа. Мүнөө студидэмнай ехэл бэлигтэй айлшад ерээд байна. Хэд гэхэдэ, Монгол уран бэшэлгын мүрысөөнэй шүүгшэд Эрдэнэбат Анхбаяр, Арюна Булгутова, Янжима Батуева-Горлон. Сайн байна, хүндэтэ айлшад. Сайн байна. Сайн байна. Нэн түрүүн үнгэрһэн мүрысөөн тухайгаа хөөрэлдэжэ үгыт. Мүрысөөмнай ехэ һайхан үнгэрөө. Түрүүшынхиеэ энэ мүрысөөн Алтаргана нааданда боложо байна. Тиигээд ехэ һайханаар үнгэрөө гэжэ хэлэхэ байнаб. Хэр олон хабаадагшад байгаа гээшэб багшанда? Хабаадагшад 29 байгаа. Тиигээд 13 залуушуул, залуушуул гээшэмнай 18-һаа 35 хүрэтэр. Тиигээд 16, 36 наһанһаа дээшээ. Тиимэ хүнүүд оролсоо. Таамнай, Янжима, ахамад шүүгшэ болоо хадаа хэр сэгнэхэ байнабта мүнөө жэлэй хабаадагшадай? Түрүүшын мүрысөөн болоходоо, манай буряад хабаадагшад хабаадагшадаа бидэ шүүжэ, урдань шүүжэ гаргаһан байгаабди. Буряад талаһаа найман хабаадагшад гараа, тиигээд Агын талаһаа найман гээд. Эгээ бэрхэнүүдынь, эгээ шанга абьяастай хабаадагшадые шүүжэ гаргаабди. Тиигээд энэ финалда ерэхэдээ, бэрхэнүүд, тэрээн соогоо илгажа гараһан олон байгаа. Тиихэдэ минии һанахада, һайхан бэшээшэд. Анханһаа ха. Тиигээд Монгол оронһоо хэды түлөөлэгшэд ерээб даа? За, шүүгшэдэй бүрэлдэхүүндэ бол Монгол улсаас хоёр уран бүтээлч ирсэн. А нэг нь болохоор Дорнодо аймгийн Сагаан Уула сумын буряад монгол хэл бичгийн багш. А миний бие болохоор Улаанбаатар хотоос шүүгчээр оролцсон. Тэгээд Алтаргана наадамд анх удаа ингээд уран бичлэгийн уралдаан зохион байгуулаа. Тэр уралдаанд нь шүүгч хийж байгаадаа бас туйлын их баяртай байна. За, тиигээд хабаадагшад хэды ерээб Монгол оронһоо? Оролцогчид. Оролцогчид. Оролцогчид бол Монгол улсаас бас цөөхөн оролцож байна. Таван оролцогч ирсэн байна. Хоёр насны ангиллаар уран бичлэгийн уралдаан маань зохион байгуулагдаж байгаа юм билээ. Тэр хоёр насны ангилалд нэг нь гурав, нэг нь хоёр оролцогч оролцсон. Монгол орондо уран бэшэлгэ хэр хүгжэнэ гээшэб? За. Оржо үгыт. Монгол улсад бол уран бичлэг асар арюун жилийн түүхэтэй урлаг. Одоо хамгийн анхны үүх түүхийг сонсвол, одоо Чингис хааны чулууны бичиг гээд 800 гаруй жилийн түүхэтэй чулууны бичиг байгаа. Тэндээс уран бичлэгийн анх үүсэл хөгжил нь эхэлдэг. Тэгээд орчин үеийн монгол уран бичлэгийн хөгжил бол 1990 оноос хойш ер нь эрчимтэйгээр хөгжиж байгаа. Одоо тэгээ Монгол улсад уран бичлэг бичиж байгаа, уран бичлэгээр бүтээлээ тойровж байгаа маш их олон болсон. Яагаад олон болж байгаа шалтгаан нь бас болохоор бас Монгол улс 2025 оноос хос бичигтэн улс болж байгаа. Нэг бичгээ, албан бичгээ монгол бичгээр, кирилл бичиг гээд хавсарч явуулдаг болохоор тэгээд одоо монгол бичиг сурж байгаа, судалж байгаа залуучууд бас маш их болж байгаа. Энэ үнгэрһэн мүрысөөн ямар сэдэбтэ зорюулагдаһан байгаа гээшэб? Энэ мүрысөөндэ бидэ Дондог Улзытуевай хоёр шүлэгүүдые монгол бэшэг руу оруулаад, тиигээд хабаадагшадаа хубаагаабди. Энэ жэл Дондог Улзытуевай 90 жэлэй ой болоо. Тиигээд тэрэ зорюулжа шүлэгынь шэлээбди. Нэмэжэ хэлэбэл, Дондог Улзытуевай шүлэгүүд монгол бэшэг дээрэ магадгүй гараагүй байжа болоо. Аха, урид. Тиигээд кириллээр бэшэдэг байгаа һэм. Буряадаар, ородоор гээд кириллээр бэшэдэг байгаа. Тиигээд энэ мүрысөөндэ энэ Дондог Улзытуевай шүлэг зорюута монгол бэшэг дээрэ гээд хүргүүлээд, манай юунүүднай, хабаадагшаднай һайханаар гээд лэ тэрэ шүлэг зохёожо, һайхан композици хэжэ, һайхан бүтээл хэжэ яагаа гараа. Тиигээд ондоо газарһаа айлшад ерэхэдэ, иигээд харахадатнай адли байна гү бэшэлгэтнай? Бэшэлгэнь өөрын онсологтой, өөрын онсологтой. Тиигээд халха монголшууд өөрынхөөрөө бэшэнэ, үбэр монголшууд, Шэнэхээнэй буряадууд өөрын техникээр бэшэнэ. Тиигээд манай баһа буряад каллиграфчууд баһа өөрын онсологтой. Аха, онсологтой. Тиигээшье һаа дүримынь нэгэ байгаа. Аха, монгол бэшэг. Нэгэ дүримөөр, нэгэ сагаан толгой. Тиигээд лэ, тиигээд юугээр зохёохо, юу юм даа, композици юм гээд лэ, юутэй, өөрын онсотой. Аха, болоно. Ехэ һонин байгаа, ехэ гоё байгаа. Танда үгэхэдэтнай хэр байгаа гээшэб, иигээд дүй дүршэлөөрөө амталдажа байхада? Амталдажа байхада гоё юм ааб даа. Тиигээд ехэнхинь манай багшанууд, багшанар монгол, халха монгол багшанар. Тиигээд үбэр монголой багшанар баһа бии. Тиигээд өөрымнай буряадай соёл баһа юун байгаа гү даа, нэгэ особенности гэхэ. Тиигээд хуу ниилээд, нэгэ өөрын стиль болохо гү, ну, тиимэрхүүгээр. Ну, тиигээшье һаа, багшанар манда хайшан гээд зоогоо юм, тиигээд манай шабинар баһа тиигээд бэшэнэ. Ехэнхинь манай багшанар монгол багшанар. Уран бэшэлгэйн. Тиигээд манай Буряад ороной дэбисхэртэ хэр дэмжэгдэжэ байнаб энэ монгол уран бэшэлгэмнай? Алтарганда нааданда энэ монгол бэшэлгын мүрысөөн оруулхада, минии һанахада, уран бэшэлгэ манай Буряадта ехээр дэлгэрхэ гэжэ һананаб. Тэрэнэй урда жаа жааханаар, жаа жааханаар, жаахан алхамаар яба ябаһаар энэ хэмжээндэ гараабди. Тиигээд үшөө ехээр хүгжэхэ гэжэ һананаб, үшөө ехээр дэлгэрхэ гэжэ һананаб. Но тиигээд Буряад ороноймнай ажаһуугшадай хэдэн ехээр һонирхоноб энэ хуушан монгол бэшэлгээр? Залуушуул гү, али наһатайшуул? Олон болонхой. Залуушуул һонирхоно, наһатай зон һонирхоно, юундэ гаранхай, пенсидэ гаранхай, сүлөөтэй болоходоо, тиигээд монгол бэшэгээ үзэе гээд ерэжэ һурадаг. Ямар һонин юумэ тэмдэглэхэ байнабта энэ тэмсээнэй, энэ тэмсээн урилдаанай байгшанай? Энэ урилдаанай талаар одоо уран бэшэлгын урилдаан гээд, биир, хулса үзэг, хоёр төрлөөр оролцогчнор өөр өөрийнхөө юугээр одоо дадал болсон биир юм уу, хулса үзэгээрээ бичсэн байлээ. Тэр нь бас их сонирхолтой байгаа. Тэгээд анх удаа ингээд ийм том наадамд зориулж уран бичлэгийн урилдаан зохион байгуулсан. Энэ бас өөрөө их сонирхолтой. Тэгээ энэ урилдаан цааш цаашдаа бас илүү өргөжих байх, илүү цар хүрээгээ тэлж олон хүн оролцох байх гэж бодож байна. Тэгээд мүнөө Алтаргана ехэ нааданай хэмжээндэ мүнөө түрүүшынхиеэ монгол уран бэшэлгын мүрысөөн эмхидхэгдэжэ байна ха юм даа. Харин Монгол орондомнай энэ иимэ зантай тэмсээнүүд хэр үнгэргэгдэдэг гээшэб? За, Монгол улсад болохоор одоо уран бичлэгийн маш олон үзэсгэлэнгүүд гардаг. Тэгээ одоо хамгийн том үзэсгэлэн бол Монгол улсын ерөнхийлөгчийн эвээл дор зохион байгуулагддаг «Мөнх тэнгэрийн бичиг» гэдэг үзэсгэлэн байгаа. А «Мөнх тэнгэрийн бичиг» гэдэг үзэсгэлэн маань болохоор олон улсын нэр томьёотой үзэсгэлэн. А энэ үзэсгэлэнд маань болохоор Өвөр Монгол, Буряад, Халимаг гээд монгол бичгээрээ бас мэддэг, сурж байгаа бүх хүмүүс оролцох, дэлхийн ямар ч улс үндэстэн оролцох боломжтой ийм том үзэсгэлэн байдаг. За, тэгээд дараа нь гэвэл бас манай бичиг соёл төвөөс зохион байгуулдаг «Говь эх» гэдэг үзэсгэлэн байдаг. А энэ яадаг үзэсгэлэн бэ гэхээр дэлхийн эмэгтэйчүүдийн эрхийг хамгаалах өдөрт зориулаад дан эмэгтэй уран бүтээлчид монгол бичгээрээ бас дэлхийн аль ч өнцөг булан бүрээс монгол бичгээрээ оролцох боломжтой нээлттэй үзэсгэлэн байдаг. А тэгээ гуравт болохоор бичиг соёл үзэсгэлэн гэдэг болдог. Монгол улсад бас 5 сарын эхний 7 хоногийн ням гарагийг Монголын үндэсний бичиг үсгийн баяр гээд монголчууд бас тэмдэглэдэг. Бүхэн монголчууд. Тэгээ тэр баярт зориулаад бичиг соёл гээд үзэсгэлэн энэ жил одоо 17 дахь жилдээ тасралтгүй зохион байгуулагдаж байгаа үзэсгэлэн байгаа. А тэр үзэсгэлэнд маань болохоор бас олон улсын уран бүтээлчид оролцох боломжтой байдаг. Тэгээд манай хоёр уран бүтээлч маань ч гэсэн бас энэ гурван үзэсгэлэнд сүүлийн 5 жил бол тасралтгүй оролцож байгаа. Тийм сайхан үзэсгэлэнгүүд байна. Бидэнэр шабинартайгаа баһа оролсодогбди бүгэдэ хэлэн үзэсхэлэнгүүдтэ. Жэл бүхэн бүтээлүүдээ эльгээдэгбди. Хэгээд, эльгээгээд, тиигээд нээлтэдэнь ошоод, тэндэ һайхан юумэ хараад, үзөөд, багшанарые хаража, танилсажа, олон уран бэшээшэнэртэй танилсажа гээд ерэдэгбди. Ехэ гоё байдаг. Тэрэнэй бүри үшөө олон байгаа, олон үзэсхэлэнгүүд Монголдо, «Монголын сайхан бичигтэн» гээд, «Лучший каллиграф Монголии» гээд ходо болодог, баһа жэл бүхэн болодог. Тоже ехэ юун, томо үзэсхэлэн болодог. Тиимэ юм даа, одоо маниие уридаг. Тиигээд Анха Баяр багшата, бүгэдэ Монголой багшанарта ехэ баяраа хүргэнэбди, маниие урижа, манай шабинарые урижа, тиигээд хүлеэн абажа байхадатнай баһа баяраа хүргэнэб. Би «Мүнхэ тэнгэриин бэшэг» гэжэ үзэсхэлэндэ хоёр дахин тусхай байра гэхэдэ спецприз гэжэ тиимэ шагналда хүртэһэн би. Тиихэдэ би ехэ баһа баяртай байнаб, ехэ жаргалтай байнаб, тиимэ ехэ үзэсхэлэндэ, тэмсээндэ тиимэ приз абаһандаа. Тиигээд баһа баяраа мэдүүлнэб, баяр хүргэнэб. Монгол ошоходо ехэ гоё байдаг. Олон юумэндэ һурадаг, олон багшанар байха, ехэ абьяастай багшанар, ехэ олон мастернууд ошоод хараад, элдэбын юумэндэ һурахаш. Энээниие яагаад хэдэг бэ, тэрэниие яагаад хэдэг бэ гэжэ үзөөд ерээд, эндэ наашаа ерээд, өөрынгөө шабинартаа баһа заахаш, харуулхаш. Тиигээд хүн бүхэндэтнай монгол уран бэшэлгэ хадаа юун гээшэб? Монгол уран бэшэлгэ мүнөө болоходо минии һанамжаар, энэ минии, юу гэхэб даа, эгээл дуратай үйлэ хуу. Тиигээд монгол уран бэшэлгэ гээшэмнай манай буряадуудай баһа үндэһэн бэшэг гээшэ. Монгол бэшэг. Тиигээд уран бэшэлгэ болоходоо тэрэ хүнэй дура татажа, һонирхуулдаг. Тиигээд, оо, иигээд бэшэхэ байна, ямар һайхан гээд, ехэ бүтээл болоно, картина болоходонь, хүн хараад, ехэ залуушуул хараад, ехэ һонирходог. Иигээд лэ хубсаһан дээрэ бэшэхэдэ гоё байха гээд, хубсаһан дээрэ бэшээд, үмдөөд ябахада ехэ гоё. Тиигээд һурмаар байна гээд лэ, һураха байна гээд лэ хүнүүд ехэ һонирхоод, монгол бэшэгээ үзэхөө ерэдэг. Тэрэнь ехэ һайн гэжэ би һанадагб. Тиигээд энэ манай элинсэг хулинсагуудай бэшэг гээшэ, үндэһэн бэшэг. Тиигээд тэрэниие гээд саашань гээд хүгжөөжэ ябахада ехэ гоё байдаг. Тиигээд хүндэ зобоожо үгэжэ байхада, шабинар олон боложо байхадань гоё байдаг. Мүнөө энэ үзэсхэлэндэ минии шабинар оролсоһон олоороо, тиигээд би ехэ баяртай байгааб, омогорхооб, шабинараяа хараад, шабинарайнгаа бүтээлүүдые хараад, тиигээд лэ үзэсхэлэн гэдэг, үзэсхэлэнгүүдтэ оролсожо байхада, бүри бэрхэнүүд болоно. Бэрхэнүүд боложол байна, боложол байна. Тиигээд мүнөө харахада бүтээлүүдынь үшөө гоё боложо байна. Ну, тиигээд би ехэ дуратайб, баяртайб, иимэ манай буряадуудай үб соёл гэдэг, монголоор наследие манай. Тиигээд энэниие саашань ябуулха хэрэгтэй. Минии һанамжаар. За, хүндэтэ харагшад, таниие нэн түрүүн «Алтаргана» ехэ нааданаар үнэн зүрхэнһөө амаршалаад, иигээд хэһэн хэрэгтэтнай ехэ амжалта хүсэхэ байнаб. Ехэ энэ монгол уран бэшэлгэ гээшые һэргээжэ бодхоожо, Буряад орондоо саашадаа ехэ амжалта туйлахыетнай хүсэнэб даа. Баярлалаа. За, баярлалаа. Баярлалаа. Танда баһа амжалта хүсэнэбди. За, баярлалаа. За, мүнөө Агынхидта үгэ үгэе. Амгалан үдэрэй амар мэндэ, хүндэтэ нютагайхид! Энэ Улаан-Үдэ дээрэ үнгэржэ байһан «Алтаргана» нааданайнгаа үедэ олон тоото айлшадые Буряад ТВ-н студидэ урин угтажа абажа байнабди. Тэрэ тоодо Үбэр Байгалай Агын Буряадай тойрогһоо ерэһэн ехэ делегаци, тэрэ делегаци хүтэлэгшэдэй нэгэн, тамирай талаар таһагые даагша Болот Наранович Бальжинимаев, мэндэ. Мэндэ. Зай, Болот Наранович, энэ тамиршаднай хэр олон зон Агаһаа буубаа гээшэб, ямар урилдаанда хабаадаһан гээшэб? Үр Байгалай хизаарһаа, Агын Буряадай тойрогһоо тамирай талаар 310 тамиршад хабаадана. Тэдэнэй шодоогууд, һоригшод гэхэ мэтэ. Соёлой талаар баһал 300-гаад хабаадагша. Тиигээд 500, 600 хабаадагшад бүхы Үр Байгалай хизаарһаа ерээд, энэ Буряад орондоо Алтаргана нааданда ерээд байнабди. Тиигээд бэлэдхэлнай Алтаргана нааданда үнинэй эхилһэн. Би Алтарганада 2006 онһоо өөрөө хабааданаб. 6 ондо волонтёроор энэ Улаан-Үдэдэ хабаадаһан байнаб. 8 ондол хабаадаагүй, саашаа бүхы Алтаргануудта хабааданаб. Алтаргана наадан гээшэмнай аргагүй ехэ удхатай. Гансал соёл, ёһо заншал хүгжөөхөөһөө гадна буряад хэлэ тон шухала юумэн гээшэ ааб даа, хүгжөөхөөһөө гадна тамирай хүгжэлтэдэ аргагүй ехэ нүлөө үзүүлһэн байна Алтаргана наадамнай. 2002 ондо, мэдэнэ гээшэ аабат даа, Борис Хуланович Жамсуевай юугээр, улас хоорондын боложо. Эндэ манай бүхы тамиршаднай энэ өөһэдынгөө эрын гурбан нааданаар хабаадаха аргатай боложо, бэе бэеэ мэдэхэ боложо, энэ барилдаан, һур харбаан, мори урилдаан, шатар, буряад шатар гээд бии болоо. Тэрэнэй һүүлдэ 16 ондо шагай, һээр шаалган ороо һааб даа, Улаан-Үдэ дээрэл баһал. Тиигээд аргагүй ехээр хүгжэжэ эхилээ. Манай бэрхэ тамиршаднай абарга мэргэнэй солотой, үндэр нэрэтэйнүүд болохо хэрэгтэй болоо, һайн шан абаха аргатай болоо. Тиигээд энэ манай буряад үндэһэн тамир зүйлнүүд аргагүй ехээр хүгжэжэ, улас хоорондын, бүхэрусийн хэмжээн дээрэ гаража байна. Тон һүүлшын һонин гэхэдэ, энэ ехэ гоё һонин. Ехэ һуршадуудай һонин гэхэдэ, һур харбаамнай буряадай тамирай зүйлнүүдһээ түрүүшын бүхэроссиин реестр орожо, ехэ һонин, ехэ гоё юм боложо байна. Тиигээд саашадаа бүхы барилдаамнай орохо гэжэ найданабди, юуб гэхэдэ, Яхад, Тывагай хуу барилдаанууд хуу оронхой. Тамирай зүйлнүүдынь оронхой, Яхадай зургаан аяар зүйл оронхой. Тиигээд аргагүй ехэ гоё һонин мэдээсэл, баяр боложо байна. Тиигээд манай өдрөө һуршаднай ехэ хүхижэ, жолоор сугларжа харбажа байна. Тон олон хабаадагшад һур харбаанда байна, 300-гаад, 400-гаад хабаадагшад. Мүнөөдэрэй талаар. Тиигээд энэ һээр шаалганмнай баһа улас хоорондын баһа хэмжээндэ гаранхай, энэ Всемирные игры кочевников-то оронхой, тэндэ баһа хэдэн олон гүрэн хабаадаха, энэ һээр шаалгаар. Эндэл буряад яаданаймнай наадан гээшэ ааб даа, бүхы Монгол, Хитадаар, Грузи, Кыргызстанаар хуу таранхай, тэндэ хабаадагшанууд бии боложо байна. Тиимэ ехэ үргэн дэлисэтэй энэ Алтарганын лэ һайгаар 16 ондо, тэрэ 2002 онһоо эхилээд бүхы энэ тамир зүйлнай хүгжэжэл, хүгжэжэл, олон зон хабаадагшадтай, тамиршадтай боложол байгаад, олон өөһэдынгөө ёһо заншалтай, тиимэ түүхэтэй боложо, ехэл саашадамнай олон харгы зам, арюун сагаан харгы зам нээгдэжэ байна гэжэл тоолохоор байна. Тиигээд энэ Алтаргана наадандаа баяр хүргэнэбди. Тиигээд хүн зонтой уулзахада ехэ гоё. Жэлһээ жэлдэ энэ Алтарганада хабаададаг зонуудтай хоёр жэлдэ нэгэл лаб уулзажа, Эрхүү можын, Монгол, Хитад аха дүүнэртэеэ уулзахада ехэ гоё байдаг. Тиигээд өөһэдынгөө энэ хүгжэлтэеэ хөөрэлдэхэдэ ехэ гоё байдаг. Энэ Хитадта байһан буряадууднай, Монголдо байһан буряадуудтаяа энэ яагаад саашань шагай наадые, һээр шагай хүгжөөхэмнай гэжэ олон юумэн хөөрэлдэжэ, хөөрэлдөөнүүд, уулзалганууд боложо байна. Тиигээд энэ мандууд айлгахаар бэшэ, ехэ үүргэтэй. Алтарганамнай тиимэ. Баяр хүргэнэ. Ерээдүйдэ саашань, тии, ерээдүй улаан бургааһатанай һүүлээрнь лэ сэгнэхэ юм даа. Сэгнэхэ даа. Мүнөөдэрэймнай ажал. Аргагүй юм даа, танда булта хээд, түүхэдэ оруулжа байһан, бэшэжэ байһандатнай ехэ баяр хүргэнэбди. Тиигээд мандууд мэдэнэ гээшэ ааб даа, энэ Алтаргана наада хэжэ байһан, угтажа байһан аргагүй ехэ ажал энэмнай. Тиигээд энэ үндэр хэмжээн дээрэ, Буряад орон дээрэ, улас дээрэмнай боложо байна. Угтамжаһаа эхилээд аргагүй гоёор эхилэнхэй. Мүнөөдэрнай энэ бүхы юунүүднай, конкурснууд, мүрысөөнүүднай хуу эхилбэ. Тиигээд гоёл найр наадан болохо гэжэ найданабди. Тиигээд лэ бултанда һайн һайханиие, зол жаргал Зайн дажар дүүрэжэ, хүбүүднай ерэжэ, хуу һайн һайхан ябахамнай болтогой лэ даа. Болтогой, болтогой. Тиигээд энэ түрүүшын Алтарганаһаа эхилээд лэ хэдэн үе энэ үндэһэн гээд тамираар иигээд өөрыгөө бэеэ һорьдог энэ тамиршаднай ургаад байна гээшэб даа. Тэрэ одоо 2002 ондо эхилжэ байһан тэрэ барилдаашаднай үни уже ветеранууд болонхой, мүнөө шэнэ залуу барилдаашад гаранхай. Тиимэ, тиимэ. Хэдэн жэл, 2 онһоо хэдэн жэл үнгэрөө гээшэб даа, 24 жэл. Тиихэдээ нэгэ поколени ошоод, мүнөө шэнэ поколени гараад байна гээшэб даа. Түүхээр хөөрэхэ болоо гээд нээрээ 2002 ондо буряад барилдаагаар Цогзол-Доржо, Дондогын Цогзол-Доржо гээд шүүгээ һэн, абарга болоо һэн. Тиигээд тэрэ хүмнай мүнөө аргагүй ехэ үндэр мэргэжэлтэй хүн юм ааб даа, ахатан болонхой. Тиигээд хэдэн зон, тиигээд саашаа мүнөөшье болотор барилдажа байһан Цыбик Максаровнай хоёр удаа шүүһэн хүн, абарга байна гээшэб даа. Тиигээд Балдан Цыжипов мүнөөшье болотор барилдажа байһан, баһа хоёр удаа абарга. Тиигээд мүнөө шэнэ залуушуул нээрээ ургажа байна. Һур харбаагаар тоолохо болоо һаа, 2002 ондо Борис Дондоков гээд Агааһаа шүүһэн байна. Абарга мэргэн болоо, 4 ондо хоёрдохи болоо Борис Дондоков, тиигээд 2006 ондо баһал агынчид хуу шүүгээбди. Мүнөө тэрээхэн харбаашаднай ябажал байна. Мүнөө болотор. Борис хай харбахаа болинхой, Болот Ринчинов, Юшахай Дугаров, абарганууд, Галсан Базаржапов, хуу энэ абарганууд болоһон, Ласти мэргэн, Доржо Жапов гээд. Тэдэмнай мүн харбаһаар зандаа. Тиигээд залуу үетэн аргагүй ехээр олоор бии болоо. Тиигээд энэ Үбэр Байгалай хизаарта, Буряад орондо гээд мастер спорта гэжэ бии болонхой ха юм даа. Тиимэ. Тиимэһээ тэрээхэн үндэр нэрлэгэдэ хүртэхын түлөө гээд аргагүй олон залуушуул бии болонхой. Бүхы наадануудаар. Шагайгааршье, һээр шаалгааршье, һээр шаалгаар аргагүй залуу хүүгэдүүд ольгой зүрхэтэйгөөр һээр шаана. Тиихэдэнь мандаа тэрэ тиимэ наһанай хубаари орууланхайбди. Тон залуунь хэдытэй, 8-тай байгаа һэн гү даа, энэ удаа? Һээр шаалган, тиимэ, аха, тиимэ, тиимэ. Шпильчинов гээд байха. Нээрээшье гээд, энэ бүхы ёһо заншал гээд, ахада захатанһаа, түрүүшын абаргануудһаа мүнөө жэшээ болгон дамжуулагдажа байхада ехэ гоё, нээрээл тиимэ. Гоё даа, гоё. Тиигээд тон өөрынгөө гээд, аха, хубиин хабаадаһан, аха, талынгаа ажал тухай хөөрэгты. Аха, 8 ондол ябаагүй, бэшэ Алтаргануудта хуу ябаа юм гэнэ гээшэ бэзэ даа. Тии. 6 ондо волонтёр байгаа, 8 ондо хабаадаагүй, 10 онһоо хойшо, 10 ондо Дадал сомон дээрэ болоо гү? Үгы, Улаан-Баатарта болоо гү? Улаан-Баатар дээрэ. Улаан-Баатарта болоо, тэндэ фольклорто хабаадаһан би. Фольклорто «Этигэл» бүлгэмдэ хабаадаад, фольклорой гран-при абарга болоо. Баһа гран-при шүүгээ һэмди «Этигэл» бүлгэмтэ, тиигээд. 2012 ондо Ага дээрэмнай болоо гээшэ ааб даа, тэндэ манда би тамирай талаар хабаадажа байгаа, энэ бүхы эмхидхэжэ. Тиигээд 14 ондо Дадал баһал ошоо һэм би тэндэ, баһал тамирай талаар бүхы зоноо бүридхөөд лэ, захиргаанайнгаа ажал баһал хэлсээд лэ, тиигээд ябаа һэмди. Тиигээд 16 ондо баһа Улаан-Үдэдөө ерээд лэ, баһал тамиршадаа ото абаад ябаад, өөрөө харбаха аргагүй, сүлөөгүй гэжэ. Тиихэдээ мүн лэ тэрэл эмхидхэхын ажалгаа, зохёон байгуулхын ажалаа хэжэл ябабди. Тиигээд 18 ондол баһал хуу ерэхэбди, 22 ондо манай Агадамнай баһал. Тиигээд 24 ондо Булган ошоо һэмди даа. Тиигээд бүхыл Алтарганууд нээрээшье өөрын, өөрын онсо аягтай, онсо гоётой, гоёор үнгэрдэг лэ даа. Тиигээд бүхыл тэрэ үүргэниинь лэ болохоороо аргагүй ехэ гэжэ хэлэгдэнэ. Тиигээд нютаг нютагаар ябахадаа бүришье гоё. Тиигээд гүрэн гүрэнөөр. Тиимэл даа. Тиигээд эндэ һая энэ Алтарганада суглараад байһан барилдаашад эндэ һая хэлсээхэбди гэнэ, ха? Энэ һүүлшынгөө энэ тамирайнгаа тон барилдаанай тэрэ дүримүүдыень баһа дахяад хараад абаабди гэнэ. Тиихэдээ баһал тамирнай саашаа хүгжэхэ ёһотой юм. Хүгжэжэл байна. Тиимэ уулзалганууд дүүрэн боложол байна. Нээрээшье, барилдаашад хуу хөөрэлдөө, но, һур харбаашад манда хуу нэгэ болонхойбди, хэдэн энэ вариантнай, олон вариантнаар хуу юунүүдээ, дүримүүдээ хэнхэй, хоёр номоор харуудаг болонхой. Тиигээд номомнай баһа реестр орохо ёһотой гээд лэ хуу ажал аргагүй ехэ, гурбан федерацинууд хуу, гурбан субъектнүүдээр хуу хэжэл байнабди. Тиигээд буряад барилдаагаар баһа тиимэ дүримүүдээ хуу дахин хэлсэнхэй. Тиигээд ехээр ондоо болоногүй, тиигээд халта зарим юумэнүүдынь хөөрэлдөө, саг оршол байна, тиимэ эрилтэнүүд ондоо, тиигээд баһа хубаараа, тиигээд шагай наадань баһа ехээр хүгжэжэл байна. Һээр шагаламнай аргагүй ехэ үндэр хэмжээнтэй, улас хоорондын олон бүхэроссиин тэмсээнүүд болодог гээшэ ааб даа. Тиигээд мори урилдаамнай мүнөөдэрэй талаар аяар 222 адуу хабаадаха ерэһэн байна. Тиигээд тэрэнэй 44-ниинь гараагүй гэжэ хэлэнэ Сергей Жалсанович, ахамад шүүгшэ мори урилдаагаар. Тиигээд саашаа тэрэ аяар 200 гаран аргагүй ехэ адуун түрүүшынхиеэ хабаадажа байна. Тиигээд бүхы юумэн хүгжэһөөр, мори урилдааншье, эрын гурбан наад барилдааншье, һур харбааншье хэлэжэл байна, тэрэ бүхэроссиин хэмжээндэ гаража байна. Энэл хуу Алтарганын һайгаар, тиигээд хуу сугтаа иигээд хөөрэлдөөд, 2 жэл нэгэ хөөрэлдөө, хөөрэлдөө, хөөрэлдөө иигээд лэ аргагүй ехээр хүгжэжэл, хүгжэжэл байна. Тиимэ. Саашадаа бүхэроссиин улас хоорондын федерацинууд бии болохо. Тиигээд бүхэроссиин мастер, Россиин мастер спорта, улас хоорондын мастер спорта гээд үндэр нэрэ зэргэнүүд олгуулха гэжэл ажал аргаахан ябуулжал байна. Тиигээд хуу сугтаа, ганса нэгэ олон тиимэ буряад яһатаймнай аяар табан газарта хубааршанхай. Эрхүүдэ, Агада, Буряад орондо, Хитадта, Монголдо. Тиимэһээ иигээд бултадаа хуу нэгэдэжэ хөөрэлдөөд, тон һайниинь абаад, хуу тэрэ хөөрэлдөөд, мүнөө сагай эрилтээд лэ. Аха. Тиимэл удхатай лэ даа. Тиигээд лэ үшөө шэнэ үндэһэн зүйл, тамирай зүйлнүүд баһал гаражал байна. Баргай наадан гээд, һая бии болоһон гээшэ гү даа. Тиимэ. Тиихэдээ энэ баһал түүхэеэ уудалжа гээд лэ, соёлоо гээд лэ, энэ заншалаа гээд лэ һэргээжэл ябахал. Тиимэ. Мандал уялга болоно. Тиимэ, саашань дамжуулха. Зай, Булад Наранович, амжалта хүсөөд лэ, ажалдатнай амжалта хүсэнэбди, энэ бүхы тамиршадта баһал амжалта хүсэнэбди. Нааданда шүүгээшьегүй һаа, оролсоһон би гэжэл баһал ехэл омогорхолтой. За, за, танда уриһандатнай баяртай, тандаа баһал амжалта хүсэнэбди, ехэ аргагүй ехэ үүргэ баһал танда хэнэ даа, тиимэ. Буряад хэлэнэй хүгжөөе. Тиимэл даа. За, баярлалаа. Болтогой, болтогой. За. Мүнөө энэ һайхан студидэмнай холын айлшад хүрэжэ ерээд байна. Эдэмнай Шэнэхээнэй түлөөлэгшэд Дамдинай Дэлгэр ба Шадабай Шагдар. Сайн байна. Сайн байна. Ехэ баяртайбди энэ студидэ таниие угтажа байхадаа. Мүнөө Шэнэхээндэмнай ажабайдал хэр байна гээшэб? Манай Шэнэхээн нютагта одоо һайхан, одоо манай хэншье гол мал ажахы эрхэлдэг. Иигээд хүдөө мал малжах. Иигээд бултаараа һайхан амьдаржа байнабди. Тиигээд залуушуул юумэмнай Шэнэхээндэ мүнөө олон гү, али хаашааб даа, ондоо хото юумэ ябана гү, али нютагтаа үлэнэ гү? Манай энэ залуушуул һургуули дүүргээд, ажалда орожо байһаншье байха, нютагтаа ерээд, одоо ажал үйлэс босгожо байһан баһа олон байна. Нютагаа хамааржа, нютагаа гамнажа, нютагаа үйлэсэлжэ, нютагаа хүшэрхэгжүүлхын түлөө ехээр шармайдаг болоо һэн. Манай залуушуул ехэ һайн байна. Тиигээд хүн зон буряадууд Шэнэхээндэмнай үсөөн болоно гү, али тэрэл зандаа гү? Манай Шэнэхээндэ одоо урданайхиие олоходо үшөө нэмэгдэжэ байна мүнөөшье. Мүнөөшье бараг юутэй хүүтэйгээ 8000 гаран болоһон байха. Тиигээд энэ залуушуулнай энэ буряад ёһо заншал юумэ хэр һайн сахина гээшэб даа? Манай Шэнэхээн буряад ёһо заншалаа одоо ехэ эртэнһээ абаад мүнөө болотор ехэ һайн сахижа ерэһэн. Одоо хойшо үедэ ехэ һайн уламжалжа, энэ мартахагүй, мүнөө ямаршье одоо олоной суглаа ехүүн дээрэ хуу ёһо заншалаараа ябадаг одоо. Тэрэнээ гараагүй одоо. Энэ хадагалжа, хойшо үедэ уламжалжа, энэ талаар ехэ һайн. Тиигээд мүнөө зун боложо, энэ түрэ нааданай нэгэ хаһа гэхэ юм гү, эхилээд байна. Тэрэмнай хэр ябажа байна гээшэб? Түрэ наадамнай 6 һараһаа эхилжэ, эхилээд, мүнөө 6 һарада олон болоо даа. Мүнөөшье манай ерэхэдэ мүнөө боложо лэ. Тиихэдээ тэрэ бүдүүн дүхэриг зохёогоод, урданайнгаа ёһоор. Тиимэ одон юумэ ябажа хүн байхагүй, хуу буряад хубсаһаараа. Гоёлон хуу тэрэ аяга юумэ баряад лэ, мяха шүлэ табигаа табяад лэ, бараг мүнөө жэлээшье бүри олон мянгаад хүн ородог бэшэ, дүхэригнайшье бүри том болоо. Хүн олон болоо гээшэ ааб гэжэ һанахаар. Иигэжэ зунай үедэ хэхэ гэжэ иимэ ёһо заншал хаанаһаа бии болоо юм даа? Юундэ иимэ заншал бии болооб? Тэрэ одоо ажалайнгаа байдалаар одоо түлеэ эрын дүүрэжэ, бага хүн сүлөөтэй болоно, үбһэ ногоон хэжэ, нютаг байгаалинь баһа гоё болоно. Энэ эндэ гадаад үхэриг болоно, сүлөөтэй гээшэ. Хабарайнгаа түл мал тодожо бараад, хонингоо ногооноо хайшалаад, тэрэ үбһэ хулһанда орожо, манайхиншье тэрэ үбһөө хададаг гээшэ. Тэрэнэй урда 6, 7 һара, 8 һарада баһа дэмы байхагүй. 2 һара соо болоно гү? Тиимэ, бараг лэ 2 һара соо. Тиигээд намар 10 һара гараһан хойно. Тэрэ ажал, намарайнгаа ажал бараад, дахяад. Үбһэ хадалаад дүүрэһэн хойно намар болоод баһа түрэ хорёо. Үшөө ямар иимэ ехэ хэмжээнэй һайндэрнүүд, найр нааданууд болодог гээшэб даа? Мүнөөшье одоо обоо тахилга эхилээд лэ байна. Уул обоогоо тахиха. Тиигээд энэ ёһо заншал буряад хэлэмнай гээд хуу бултадаа буряад хубсаһатайбди гэжэ хэлэнэт. Яагаад иимэ һайнаар энээниие гээд ургажа байһан үхибүүдтээ дамжуулжа шаданабта? Энэш манай дээдүүлээ эхилээд одоо энэ ёһо заншал, энэ зан датхалаа хаяагүй хэтэ уламжалжа ерэһэн болохоор. Манай гүрэнэймнай, түрэ гүрэмнай баһа ехээр дэмжэхэ. Иимэ ушараар эдэ энэ үг хэлэ, зан заншал, хубсаһа хунараа эхилээд ехэ һайнаар болотор хүгжэжэ ерэжэ. Уг удамаа хуу мэдэхэ. Хамаг наадалан табан үе, долоон үе, юһэн үе мэдэхэ. Хүүгэдүүдтээ хуу заажа үгэдэг, нагасашье хүн байгаа, нагасын талын гараха. Юунһээ эхилээд, сэсэрлигһээ эхилээд хуу. Тиимэһээ үхибүүтэй болоһон саараа буряад дэгэл юумэ хуу оюулжа эхилнэ гү? Тиимэ. Энэ хүлдөө орохоһоо эхилээд түрүүнээр хуу буряад хубсаһа үмдэхэ. Тиигээд мүнөө энэ Алтарганада юундэ хабаадахаа ерээбта? Манай мүнөөшье манай Алтарганын тэрэ мүрысөөнэй олон түрэлдэ нилээн олон юумэндэ оролсохоо ерээ. Хэды түлөөлэгшэд ерээ гээшэбта? Одоо бараг манай Шэнэхээнһээ 60 гаран хүн ерээ, эндэ байһантайгаа нийлээд 100 болодог болохо байха. Тиигээд ямар урдаа зорилгонуудые, ямар һанамжануудтай ерээ гээшэбта? Одоо энэ һанамжа одоо энээншье ехэл һайхан юм гээшэ. 96 онһоо эхилээ Алтаргана наадам. Энэ одоо нэгэ дуунай юунһээ эхилээд мүнөө бүхы буряадай зан заншал, соёл, урлиг, тамир, спорт, энэ олон талаар одоо харилсан, ойлголсожо, мэдэлсэжэ, мартагдажа байһан соёлоо хойшо үедэ залгамжалха энэ нэгэ ехэ һайхан наадан болоо гэжэ үзэнэ. Энэ наадан одоо улам саашаа үргэжэ, энэ түүхын одоо нүхэрдын энхэл донхол замда таһаржа бутарһан олон буряадууд эндэ аха дүүгээ оложо танилсаһан ехэ олон байдаг. Энэ нэгэ наадан одоо ехэ буряад зоной одоо ехэ хүндэтэй наадан болоод байна. Тиимэ юм даа. За, һайн даа, хүндэтэ айлшад, энэ манай студидэ ерэжэ, иимэ хөөрөө хэһэндэтнай. Мүнөө манай студидэ Монгол оронһоо Дадал һомон һууринһаа ерэһэн айлшад ерээд байна. Сайн байна, хүндэтэ айлшад. Сайн байна. За, нэн түрүүн танилсаял даа. За. Урда тухайгаа хөөрэжэ үгыт. Би мүнөөдэр 81-тэй болоо. Тээ Хэнтэй аймагай Дадал сомын хүн. 1994 ондо анханай Алтаргана наадам һомондоо ябуулхада засаг дарга байгаа һэм. Аймагай оргкомитедэй, организационно комитедэй гэшүүн байгаа һэм. Тэгээд мүнөө ерэхэдээ, энэ би яг гарбалаараа бол эжымни Хэжэнгын нютагай уроженец гэжэ болоно. А эсэгын талаа, абынгаа талаа ярихада Бады станци, Бадартуунай хүн гаралтай байгаа. Тэгээд 20-ёод ондо Монгол руу нүүжэ ошоһон. Би өөрөө багша мэргэжэлтэй. Би Хальбан Халтай Хуасай нагасатай Дадал һомоной хүнби. Дээдүүлнай һаа Энжэдэн голоор, Хёлгын голоор нютагтай байһан. 1919 ондо зөөжэ ошоһон зоной үри һадаһанби. Мүнөө тиигээд һомондоо ерэн ошон байдагби. Улаан-Баатарта һомо гээд ерэн ошон байдагби. Пүрбэдоржо гэжэ нэрэтэйб. Тамнай Алтарганын түүхэдэ ехэ хабаатай хүн болоно ха юм даа. Тиигээд тэрэ 94 ондо болоһон ехэ наадан тухай хөөрэжэ үгыт халта. За. Ингээ 1993 оной һүүлээр аймагай иргэдын түлөөлэгшэдэй хурал, одоо депутадуудын гэжэ үгэ. Тэгээд тэрэ хуралаар бүхы Хэнтэй аймагай һомодые яажа хүгжүүлхэ гэһэн шиидхэбэри гараһан. Тэрээн соо манай Дадал сумын аялал жуулшалал, туризм, тэгээд животноводство, мал ажахы, тиимэ. Зүсэбэл материал барилгын, за, энэ чиглэлээр одоо газар тариалан энэ чиглэлээр хүгжүүлхэ шиидхэбэринь гараһан байна. Тэгээд эхинээ ээлжэндэ, яагаад гэхэлээр манай нютагшни Агуу ехэ Чингис хаанаймнай тоонто нютаг. Тиимэ ушарһаа энэниие дэлхэйн одоо монголшууд, дэлхэйн хүмүүс һонирхохо. Тэгэхээр тэрэндэ бэлэн байхын тулада энэ һом ороноо һайн хүгжүүлхэдэ юунһээ эхилжэ яаха гээшэб гэжэ ехэ бодолгото боложо яридаг байгааб, аймагайхаа ударидалгуудтай яридаг байгааб. Тэгээд 93, 94 оной ехээр нэгэ иимэ наадам хээгээ болохо юм гэһэн һаналые тэрэ аймагай ниигэмэй бодлогын хэлсээн дарга Пүрбэжаб, тэрэ Мүнхэжаргал гэжэ одоо басаган һанажа, одоо надада дэбшүүлээ. Тэгээд би тэрэниие дэмжээд, тэгээд 94 оной хабар энэшни тэрэ үедэ хэсүү байгаа. Яагаад гэбэл Монгол улсшни арадшалал заха зээлэй замда шэнэ ниигэмэй байгуулалда ороод, бүхы талаар ехэ эдын засагай талаар, тиимэ, экономический хүндэрэлтэй байгаа л даа. Тии. Нүгөө колхоз нэгдлүүднай тараһан, тиимэ, ехэ өөр байгуулалда орохо хүндэхэн үе. Гэбэшье энэ Алтарганыг ажалай түлэлгөөндэ ороогүй ушарһаа, иргэдын үүсхэл һанаашалгаар мүнгэ түхэригынь, одоо хүрэнгынь босхожо, 104 мянган түхэриг суглуулаа арад иргэдэй. Һомондомнай байһан хоёр компани, тэгээд иргэдын һайн дурын сэдьхэлээр тэрэ мүнгэ бүтэжэ, шагнал урмашал, байха байра, эдихэ хоол, бүхы юумыень одоо бэлдэжэ, ингээд түрүүһөө ямаршье мүнгэ абангүйгөөр анханай Алтаргана наадамые 94 оной 6 һарын 11-һээ 13-да хэһэн һанагдана. Тэгээд тэрэнэй үмэнэ энэшни түймэр, бугын эбэр түүхэ, янза бүриин одоо хэлэн зүршэл, янза бүриин юм гараха, түймэр ехэ гараха. Ородһоо ерэхэ хоёр. Тэгээд ородтой хамтараад тэрэ 94 оной хабар ехэ түймэртэ һара гаран би ябааб. Тэгээд 5 һарын һүүлээр түймэрээ дууһаад аймаг ошоходом, аймагай нүхэдүүд одоо Алтарганаа хойшолуулхамнай гү, одоо хүндэ байна гээ. Тэгээд үгы, үгы. Манай одоо арад иргэд бүгэдэ хүн зон дэмжэжэ байна. Өөһэдөө бэлдэжэ байна. Сумдаа оргкомитет байгуулсан. Тэдэнь бэлдэжэ байна. Хэхэбди, заабол хийнэ гэһэн. Тэгээд аймагай за хэе гээд, ингээд 6 һарын хэһэн лэ даа. Тэгээд тэрэ зарлаабди. Тэгээд Улаан-Баатарһаа нэгэ үбгэн ошоо. Баян-Уулын олониитын эрхэлэгшэ байһан, һайн дурын уран сайханшье үбгэн ошоо. 70-аад наһатай. Тэрэ ехэ баярлаад, нулимса гаргажа ерэһэн. Тэрэ дуугаа дуулаад. За, Мүрэн суманһаа нэгэ залуу хүбүүн ошожо тусхай байра эзэлээ. За, Бэндэр сумынхан олуула ошоһон, байра эзэлһэн. За, ингээд ер нь анханай Алтаргана яахаб, эхилээд дуунай тэмсээн маягаар одоо эхилһэн. Тэгээд наадам гээд, тэгээд наадамынхаа нэрые ямар нэрэ үгэхэбибди гэжэ хөөрэлдөөд, тэгээд янза бүриин нэрэ гаргаа, юу, манайхан юу, Алтаргана гэжэ нэрэ үгы гээ. Би улаалзайгаа яахаб, Алтарганынхаа сэсэгые танихагүй байнаб гэжэ яриха жэшээтэй. Тэгээд анханайхаа эмблемые гаргаад, өөһэдөө бүхы юумые хийгээ. Тэгээд голсуу, голдуу одоо ехэнхинь пенсионерүүд ехэ эдэбхитэй ороо, наһатангууд. Тии, ехэнхинь наһатангууд байгаа, тии. Ямар тэмсээн байгаа юм? Арадын дуунай, уран зохёолой дуунай иимэ хоёр шэглэлээр ябагдаһан даа. Тии. Тэгээд би энэ олон улсын болоһой гэжэ бодоод, өөрынгөө хэмжээндэ, минии шадаха хэмжээндэ Хэрын, одоо байнга харьсадаг зэргэлээ Хэрын районой, Шэтэ-Можын одоо Хэрын районой дарга Евгений Николаевич Бриль, тэрэ соёлой хэлсээн дарга Балданова гээд хамниган һамган. Тэдэниие би 96-най хоёрдохи Алтаргана 2 жэл тутамда ябуулая гэжэ тогтоод, Бэндэрэй Алтаргана тэдэниие үзүүлээб. Иимэ юм дадалаа эхилээд, хоёрдохи Алтаргана 96 ондо Бэндэртэ болоо гэжэ тэдэндэ харуулааб. Би баһа сөөхэн буряад хамнигад манай Хэрын хойно амидардаг байгаа. Одоо шадахашни гэрээ. За, баһа нэгэ 70-аад оной үедэ би нэгэ зүблэлтэй болоод журнал үзэжэ байһан юм, тэрэ Австралида 30-аад үрхөө айл тиишээ гараһан, дээрэ үедэ гараһан байна. Тэгээд тэдэниие мэдэгдээ һаа гэжэ һанадаг байгаа. Һүүлдэнь тэдэнэшье мэдээд ороһон байна. Ехэ баярлааб. Тэгээд би 2008 ондо Эрхүүгэй Алтарганада хүбүүнтэеэ, энэ дүүтэеэ бидэнэр ошоо һэмди. Тиигээд хараа, аягүй олон номинацитай, олон түрэлтэй, маш томо международный фестиваль болоһоноо хараад, өөрын эрхэгүй бахархаабди, баярлаабди. Одоо эндэ ерэхэдээ хоёр зорилготой. Тэрэ минии одоо бүлэнэр бии. Хэжэнгэдэ байна, Москвада байна, Улаан-Үдэдэ байна. Үхибүүднай Хитадта гарашаһан байна. Би 16 ондо ерээ һэм. Тэрэнэй хойшо зарим үхибүүднай томолоо Хитадта һуража байна. Америкадэ зариманиинь доктор болоод һуража, ажаллажа байна. Москвада ехэ һургуулиин багшанар байна. Иигээд Улаан-Үдэдэ байна, Москвада байна. За, тэдэнийхээ заримантайнь уулзааб. Одоо нэгэ басаган үлдээ, һамган үлдээ, мүнөөдэр гараха, Хэжэнгэһээ наашаа гараха гэһэн. Тии. За, иигээд, тиигээд би өөрынгөө хүбүүн басаган хоёртой, нэгэ зээ хоёр басагантай ерээб. Тэдэнээ танилсуулха минии үүрэг. Тамнай Пүрэбдоржо Алтанда ехэ хабаатай хүн баһа болонот гэжэ мэдэнэбди, тэрээн тухайгаа ямар үүргэтэй? Тиигээд лэ тэрэ 90-ээд ондо ниигэм һэлгэжэ ороод байхада баһа юумэн баһа хэсүү, юумэн баһа хомор һэн лэ даа. Тэрэ эрэндэ тиигээд Алтарганын хэжэ, тиигээд хэнтэйнгээ гурбан һомондо хээд, Дорнод аймагта оруулаад, тиигээд 2002 ондо Агада ерэжэ, олон уласын боложо, иигээд ехэ үндэртэ гараба гээшэб даа. Мүнөө нэрэ зэргэдэ хүрэһэн энэ юуниинь һаа, Агынхинай ехэ сэдьхэл оролсоо. Тээ Баир Баясхаланович Жамсуев хаан ехэ шармайлтаар лэ мүнөө энэ зэргэдэ хүрэһэн гэжэ һанажа ябадагби. Би һаа тиигээд лэ бүхы лэ Алтарганада оролсоһон, һүүлын 16 онһоо хойшо Алтарганада энэ зониие дахуулха юумэндэ һайн хүлүүлжэ һайсал ябагдаһан. Тиигээд мүнөө жэл һаа айлшан болоод һуужа һуунаб. Алба багатайхан тиигээд. Иимэл байна лэ даа. Тиигээд мүнөө харахадатнай хэр гээшэб, мүнөө хотодо Улаан-Үдэдэ ерээд харахадатнай? Одоо жэлһээ жэлдэ Алтаргана ехэ үргэн, хүн зониие татаһан, сэдьхэл зүрхэтэй зониие татаһан тиимэ найр болоно. Тиигээд Шэнэхээнһээ олон зон ерэнэ. Тиигээд лэ бүхы энэ Алтарганада буряад хүнэй сэдьхэл, үри хүүгэдээ дахуулжа харуулха, зон олондо мэдүүлжэ, тиигээд энэ түрэлхидөө бэдэрхэ ехэл тиимэ һайн юм болоно лэ даа. Тии. Агын нютагта һаа тэрэ түрэлөө бэдэрнэ гү гэжэ ехэ табсан гаргаһан. Тэрээн дээрэ зон ехэ түрэлөө бэдэржэ олсолдоһон. Одоо буряад зоной уг таһархагүй алтан хэлэн саана наана шаһа иигээд олсолдоод, бэе бэеэ мэдэлсээд, үеэлэнгүүд, бүлөөлэнгүүд гээд иигээд танилсаад ябаха гоё байна. Тиигээд энэ Алтарганын ондоо нэгэ ушарынь һаа юун бэ гэхэдэ, залуу зон бэе бэетэйгээ ябалсажа, нүхэд боложо, болоо һаань тэндэһээ гэр бүлэ зохёожо, иигэжэ байгаа һаань һайн гэжэ һанадагби. Тии, энэ иигээд үндэһэн буряад хэл, ёһо заншал, хубсаһа хунараа иигээд үмдэжэ, оролсожо ябаха гээшэл ехэ һайн байна лэ даа. Тиигээд урдандаа үмдэдэггүй зон мүнөө үмдэдэг болоһон, тэрэ юунэй эхи гэхэдэ, энэ Алтарганын нэрэ нүлөө ехэ ааб даа. Тиижэ һанадагби. Тиигээд танда би энэ ехэ шагналнуудые хаража байнаб. Энэ юунэй түлөө абаһан гээшэбта гэжэ хөөрыт. Энэ Монголой алтан гэдэһэн, энэ һаа тиигээд лэ энэ буряадайнгаа түлөө һайн муу хүлүүлжэ ябаһанай шагнал гэжэ бододогби. Тиигээд энэ тээгэнь һаа энэ бүхы буряадай үндэһэн соёлой эблэлһээ одоо олгогдоһон, үгтэһэн, энэ бүхы буряадай түлөө гэһэн тиимэ, энэ алтан гэдэһэн шэнжэл тиимэ сэнтэйл медаль гэжэ һанадагби. Тиимэл медальтайб даа. Энэ хэды ондо зүүгдээ гээшэб даа. Тэрэ хэжэг юухэн гарахын урда тээ энэ медалие зүүһэн би. Тии. 18 ондо гээшэ гү даа. Зүүгдэһэн даа. БАРК-һаа үгтэһэн. Лхасанай Доржо-Сэрэн, танай гэр бүлэдэтнай буряадаймнай ёһо заншалнууд хэр сахигдажа байдаг гээшэб? Тэрээн тухай, үндэһэн хубсаһа гэнэбди, тэрээн тухай. Тэгээ 94 оной тэрэ нээлтэн дээрэ тэрэ манай тэрэ Алтарганада туһалаа Монголой радио, телевизи. Тэрээд одоо би нэгэ хүниие һайн һананагби, Гомбо багшын хамта һуража байһан хүн байһан. Нэгэнь минии дунда һургуулида хамта байһан Дагбадоржо найруулагша ошоһон. Гоё юумэ хэхэбди даа гээд, иигээд ехэ үндэр сэдьхэлтэй байгаа. Тэгээд аймагай, Аверьмэд Даргатай аймагай Хан-Хэнтэй шуулга хүгжэмөөрөө туһалаа. Телевизи туһалаа, юун туһалаа. Тэгээд тэгжэ байтар тэрэ телевизиин хүн хэлээ, нэгэ гурбан хүгшэд дээрэ ошоод, сэдьхэдэлээ абаа. Тэгэхэдэнь аягүй гоё сэдьхэдэлээ хэлээд, хэрээтэйхэн хээр гэжэ дуудуулхадань шууд одоо нюлмаһан гараха һанаа. Тэрэ ямаршье бэлэдхэлгүй. Тэгээд Америк багша тэндэ ажаллажа байгаа, Энхэ тойрон корпусоор англи хэлэнэй, тэрэ буряад дэгэлээ үмдөөд, тэрэ буряадай ёохор бүжэгтэ ороо. Тэрэ бэшэлгэндэ. Тэрэ бэшэлгэ Монголой радиогой «Соёлой үб» гэдэг нэбтэрүүлгээр хэд хэдэн удаа Монгол орон дээрэ сасагдаа. Тэрэ нээлтэн дээрэнь би үгэхэл һэм, тии. Тэгээ баһа хажуудань буряад дуунай баһа сурал нэбтэрүүлгэ тэрэ үедэ ябаһан. Тэгээд одоо тэгэхэдэ шни буряад дэгэлтэй хүн цөөн байгаа бшуу даа. Тэгээд тэрэнһээ хойшо үри хүүхэдүүд одоо наадам, Сагаан һараар бол манай һомоной бүхы хүн одоо буряад дэгэлээ үмдэдэг болоо. Шал өмнөө болоо, тии, өөр болоо, тии. Буряад дуу дуулдаг болоо, жаахан хүүхэдһээ эхилээд. Сэсэрлигһээ эхилээд дуулдаг болоо, тии. Өөршэлэгдөө, тии. А танай гэр бүлэдэ ороходо, танай үхибүүдтнай хэр сахидаг гээшэб? Оо, һурангүй яахаб, багаһаа. Буряад хэлэ мэдэлгүй яахаб, һурана. Одоошье хоёр зээ басагаяа дагуулаад, басаган хүбүүн хоёртой ябанаб. Тэгээ хүбүүмни оюуталгада инженер хэдэг. Тэгээ басагамни баһа Хятадай компанида эдын засагша хэдэг. Тэгээ би табан хүүхэдтэйл даа. Тэгээ. Тэгээд одоо минии бодоходо, би һая хэлэ дээрэ нилээн удаан байгаа. Тэгээд нэгэ ородой буряадуудтай уулзаад хөөрэлдэхэдэмни, Монголһоо мори ерээ гэхэдэнь би ехэ баярлаад, хэдийдэ хаана болохоб, тэрэ хараха юм байна гэжэ бодооб. Энэ оргкомитедэй уласуудай уулзаһан шиидээгүй юм шэнги байна. Морин, энэ хилэ гарахада одоо малай үбшэн гэдэг юм гү, шалтаг заадаг юм болотой. Уул нь морид ерэдэг болоо һаа, буряадай морид Монголдо Алтаргана болоходонь ошожо урилдаадаг. Монголой хурдан морид одоо энэ юундэ, Буряадта болоходонь хилэ саадгүй гаража урилдадаг болоо һаа, энэ наадам улам гоё болохо гэжэ байна, тии. Иигэжэ һананаб. Бүхэнүүд яахаб, ерээд барилдажа боложо байна. Одоо монгол хүнэйшни нэгэ стрельба боложо байна, стрельба боложо байна. Харбажа байна, буряад һур харбажа байна. Бүхэ барилдажа байна, боложо байна. Одоо һээр шааж боложо байна, тиимэ. Одоо мори урилдадаг лэ болоо һаа, энэ наадам улам үргэжэхөө байна гэжэ би һананаб. Мориндо дуратайб даа манай буряадуудшни. Тэгээд мори одоо ерэдэг болоо һаа, улам ехэ дуратай. Улам үргэн болохо. Улам үргэн хамаатадаг болохо, тии. Тиимэ, морин ерэхэдэ баһа тэрэ юунүүд ехэ, энэ хоёр гүрэн, алтан хилэ байна гээшэ ааб даа. Энэниие гарахада баһа дүрим журам ехэ байха. Тэгээд эндэмнай һаа тойрогоор урилдааха, манайхин һаа холын харгыда урилдааха зүрүүтэй. Тэгээд энэ юу харахада, Алтарганын түрэлүүд соо нангин бууса гэжэ нэгэ түрэл байха. А энээн соо хэлэжэ үзэхэдэ, бидэ малжаха соёлнай ондоохон. Энээн юумэнэй һаа, тэгээд лэ фермер шэнжэ хорёо соо, бүтүү гэр соо. А Шэнэхээндэмнай баһа тиимэ. Манайхин һаа иигээд лэ малжаха барилнай урданай тэрэл зангаараа. Мүнөө үбһэ хулһаа сабшаад астадаг зандаа лэ даа. Тэгээд энээн руу болоод Шэнэхээн руу гэхэдэ техник ехэ хүгжэһэн. 20 жэлээр урдахи лэ тиимэ болоһон. Манайхин һаа мүнөө тэгээд шадаха ядахаараа лэ тиигээл байна лэ даа. Тэгээд нангин бууса гэжэ түрэлдэ нэгэ тиимэ ойлголсогүйгээр хүнүүд баһа үлэшэдэг. Мүнөө иигэдэг зон гү даа. Морёор бухалаа шэрээд, гараараа бухалдаад һүри хаядаг зон гү тээ гэхэ. Тиигээд лэ тиимэ нэгэ баһа юумэнүүд байха, илгууртай юумэнүүд. Алтарганын түрэлдэ гэхэ болоо. Тиигээд бэшэншье тиигээд лэ хуу үндэһэн соёлнай лэ ябана гээшэ ааб даа. Соёлдомнай байдаг юумэнүүд. За, хүндэтэ айлшад, мүнөө манай студидэ буужа ерэһэндэтнай ехэ баярые мэдүүлнэб. Һанаһан хэрэгүүдтнай хуу һайн бүтэһэй гэжэ хүсэнэб. Баярлаа. Хүндэтэ нютагайхид, манай студидэмнай айлшад бууһаар аяар холо үбэр байгаал һаа, Агын Буряадай тойрогһоо хэдэн дабаа дабажа, шагайшаднай манай студидэ буугаад байна. Хэн бэ гэхэдэ, Сэндэмэ Цырендоржиевна Батомункуева, Үбэр Байгалай хизаарай шагай наадаар федерациин юрэнхылэгшын орлогшо. Мэндэ. Мэндэ. Тиихэдэнь хажуудань Цыпилма Цыдыповна Бадмажапова, энэл баһа федерациин ахамад шүүгшэ болоно. Мэндэ. Мэндэ. За, ямар хүрбэтэ? Һайн хүрөөбди даа. Һайн хүрөөбди. Аха, тиимэ даа. Мүнөө аяма халуун бараг гү? Бараг. Харгыда. Харгыдамнай бараг байгаа, томо автобуста һуугаад лэ. Олоороо ерээлди даа. Гоё даа, гоё. Зэ, энэ Алтаргана наадамнай бүхыдөө энэ үндэһэн энэ тамирай зүйлнүүдээ һэргээхэ, хүгжөөхэ гэһэн үүргэтэй юм ааб даа. Тиигээд тон түрүүшын Алтарганаһаа эхилээд лэ энэ мүнөө үе 16-дахияа үнгэржэ байһан Алтарганамнай одоол хэдэн тамирай зүйлтэй. Тиихэдээ шагаймнай тон эхинһээнь лэ эндэ оруулагдажа, ехэл хүгжэнхэй, одоол үргэн хэмжээнэй наадан болоод байна. Цыпилма Цыдыповна, хөөрэжэ үгыт даа, энэ Үбэр Байгалдамнай хэр зэргэ энэ шагай наадамнай дэлгэржэ байна гээшэб, хэр ябажа байна гээшэб? Бидэ шагай наадан гээшэмнай тон түрүүн эхилхэдээ бидэ 2012 онһоо хүүгэдүүдэй, һургуулиин хүүгэдэй дунда эхилээ һэмди. Тиигээд лэ Балжид Доржиевна округоймнай дарга байгаад, краевой хүүгэдэй чемпионат хэе гээ. Тиигээд лэ 3 жэл хээбди. Тон түрүүн суглархадаа 25 хүүгэд ерээ һэн. Һүүлдэ 15 ондо 300 гаран хүүгэд ерээ һэн. Тиигээд лэ ябажа тэрэ 16 ондо Алтарганада оролдоё гээд лэ манай федерациин ноён Ринчин Шойжиевич байха, оролдоё гээд лэ тэндэ хөөрэлдөөд лэ хүүгэдэй дунда бидэ 20 шагайгаар наадаа һэмди, мүнөө томошуулай болоходо, томо зоной болоходо 40 шагайгаар наадаха гэжэ хөөрэлдөөд лэ. Аха, тэрэ бүхы яагаад тон бэрхэ илагшые гаргахын түлөө тэрээн дээрэ һуужа бай, тэрэ хүүгэдэй дунда һуужа юу, дүрмыень, аха, и тон бэрхэ тамиршан шагайгаар гээшые нэгэ юу хэжэ гаргажа, правила, чемпионуудаа олохын түлөө. Тиигээд лэ мүнөө шагай наадан гээшэмнай бүхы Агымнай тойрогто боложол байдаг. Олиггүй зон дуратай наададаг болоо гэжэ һананаб. Аха, шагай наадан гээшэмнай бэеын элүүр энхэдэ ехэл һайн туһатай юм аал даа. Тиимэ бэ даа, одоол. Сэндэмэ Цырендоржиевна, мүнөө энэ федерациимнай гэшүүд гээд байна гээшэ ааб даа. Хэн тэндэ ородог гээшэб, хэр олон зон энэ хэр һонирхоно гээшэб? Федерацидамнай манай президент федерации Гармажапов Ринчин Чойжиевич байна. Тиихэдээ вице-президент ородог. Главный судья Цыпилма Цыдыповна ородог, и члены гээд ородог. Тиихэдээ юһэн хүн даа, долоон хүн. Долоон хүн. Тиигээд энэ тойрогоймнай аймаг бүхэндэ? Аймаг бүхэндэмнай, федерацимнай ганса Забайкальского края, Могойто соомнай шагай наадан гэшүүд ябалсана, Дулдарга, һайнаар, Ага. Эдэ гурбан районууднай, округууднай бултадаал яадаг, хабаадалсадаг. Хабаадалсадаг. Нэгэ доро нэгэ турниртэ тон олон зон, хэды зон суглараа һэм бэ? Хүүгэдтэеэ, ехэшүүлтэеэ? 150, 160 хүн лэ суглардаг. 200 гаршаа хуу. Да, 200 хүрэдэг. Тэрэ ехэ наадандал дуратай хүнүүд ябадаг. Манай Дулдаргын округһоо ябахадаа 70, 80 хүн ябанабди. Целый у нас коллектив Дулдаргын район сооһоо. Тиихэдээ лэ бултадаал дуратай, эбтэй эетэйл ябадаг лэ даа энэ наадандаа. Энэ наадамнай хүнэй юуень, Бэеэ һорихо. Бэеэ һорихо, хүн тренировкаяа хэжэ, юундэ ябадаг. Тиихэдээ энэ шагай нааданииемнай наадахадаа, энэ багашуулһаа эхилээд лэ одоол хүгшэн залуугүй лэ наадаха. Тиимэ. Тэрэ хэлэхэһээнь нэмэжэ, бидэ 2016 ондо Алтарганада, Агын тойрогто тон түрүүшын Алтарганада, Алтарганын программада ороһон. 12 ондо. 16, 2016 онһоо Алтарганада ороһон. Тиигээд мүнөө үдэрэй сагаар гээд, мүнөө болотороо шагай наадамнай орожол, наадажал байна. Тиигээд шагай наадан гээшэмнай үни сагай манай гэртэхинэй наадаһан наадан гээшэ ааб даа, тон ёһотой буряад зоной. Тиигээд би һанадаг, мэдэдэгшэ болооб, тэрэ буряад зомнай ухаатай гэхэ. Юундэб гэхэдэ, тэрэ хэдэн мянган хониёо тоолоод лэ, тоодо бэрхэ байһан. Тиигээд шагай наадахадаа хэнэйхи олон бэ, үсөөн бэ, нэмэхэ, хорооходо олиггүй бэрхэ. Тиигээд шагай наадажа байхадаа гээд бүхы гараймнай альган дээрэ хурганууднай хүдэлнэ, ухаан бодолынь хүдэлнэ. Тиигээд өөртөө тэрэ зорилго табина. Тиигээд тэрээндэ хүрэхэ гэжэ оролдоно. Тиигээд юундэб гэхэдэ, мүнөөдэрэй сагта олиггүй хэрэгтэй наадан гэжэ һананаб. Юундэб гэхэдэ, мүнөө хүүгэдүүднай юун гээшэб даа, буряад хэлээ мартажа байна. Тиимэ. Тиигээд телефон дээрэ наадахадаа, энэ хургануудынь һайнаар хүдэлөөд, нихалха яахадаа ядалтаха һанана. Тиигээд тэрэнэй хажуугаар бидэ Агынгаа тойрогто Агымнай дасан Шэрээтэ ламхай, Бадма ламхаймнай манда үргэжэ, тэрэ наһатайшуул пенсионернүүдтэ, ветерануудта шагай аминдан хэдэг болообди. 66-һаа дээшэ. Тэрээхэндэ ерэхэдээ тэрэ наһатай зомнай гэртээ һуужа байһан, наһатай, ажалһаа гараад лэ, пенсидэ гараад лэ гэртээ һуужа байха бэшэ. Ерээд наадалхадаа гээд лэ хөөрэлдэнэ, аха. Тэрэ ехэ хүхюутэйгээр ошодог болоһон. Ганса тэрэ ерэжэ наадаха бэшэ, тэрэ уулзалгын баяр шэнги болоно гэжэ һананаб. Тиигээд тэрэ наһатайшуулнай иигээд мүнөө иигээд ябажа байхадаа гээд хүүгэдээрээ уулзана, ёһо заншалаа заана, буряад хэлээ заана. Тиигээд лэ шагай наадан гээшэмнай хэрэгтэй лэ юм гэжэ һананаб. Одоол, одоол тон хэрэгтэй. Зүб, зүб, зүб. Тиигээд лэ энэ Агымнай шагайшад баһал одоол эрхим, одоол хэдэн урилдаанда хабаададаг. Алтан мундаргадашье хабаадаха. Та өөрөө, Сэндэмэ Цырендоржиевна, Алтан мундаргада хабаадаа, Алтарганадашье наадаад, хэды хоёр удаа абарга нэрэ зэргэдэ хүртэһэн. 2018 онһоо ябажа эхилээб. 18 ондо хүртөөб шанда, 20 ондо, 22, 24 он, 26 ондо мүнөө ерэбэб. Тэрэ шангуудаа баталхаяа. Тиимэ даа. Залуушуултай адли наадаха гэжэ оролдодогби. Тиигээд манай Агымнай тойрогто табан мастер спорта по национальной игре шагай гээд гаранги. 30-аад, ой, 40 гаран кандидаты мастера спорта бии. Тиигээд лэ юумэн урагшаа ябажал байна гэжэ һананал даа. Гоё даа. Вот. Зүб, зүб. Кэмэсэн. Аха, вот эндэ. Сэндэмэ Цырендоржиевна, кандидат. Кандидат мастера спорта. Зэ, энэ Алтарганада мастер дүүргэхэ. Дүүргэхэ. Болтогой. Болтогой, болтогой. Аха. Тон тиигээд энэ няһалжа гээд, аха, байхада гээд ямар юун дүршэл хэрэгтэй гээшэб, юун хэрэгтэй гээшэб, тэрэ һорилго гэнэбди, аха, тренировка юумэн гэнэбди, аха, тиигээд тон тэрэ һайн наадахынгаа түлөө юун хэрэгтэй? Тон түрүүн эхилхэдээ наадаяа һайнаар тарааха, гараараа иигээд тараагаад лэ, тарааһанайнгаа һүүлээр хараха, аляахан нэн түрүүн няһалжа эхилхээр бэ. Тиигээд лэ хараад лэ, это тоже юун болоно, логическое мышление, как шахматы шэнги. Энээнэй һүүлээр энээхэниие няһалхаб. Тиигээд лэ тэрэниие няһалаад, энээхэниие абахаб, энээнэй һүүлээр уже хоёр-гурбан ходо урдань хараад байха надо. Баһал тиимэ ухаатай. Тиимэ ухаатай, ухаан юумэн хэрэгтэй. Ходо хүдэлжэ. Тиимэ, гар, юу, гар юумэ тон зүб табиха, зүб мүрөөр няһалха. Тиигээд лэ сосредоточенность хэрэгтэй болоно энэ нааданда. Һанажа байха надо, аха. Тиимэ, һанажа байха. Ехэдээ няһалхадамни энээхэндээ няһалаад, энээниие няһалхаб гэжэ уже урда тээгээ тэрэ түсэб табяад байна даа. Тиигээд лэ шүүрэхэдөө тоже һайнаар надо, энээниие дээшэнь шэдэхэ, абаха, сэхэ шэдэхэ надо. Тиимэ түсэбүүд байдаг лэ даа. Би өөрөө няһалдагби, шүүрэдэг. Основной тон эхилһэн юумэмни. 16 ондо би түрүүшын Агада болоходонь би хабаадааб. Хабаадахадаа хоёрдохи һуури абажа эхилээб. Но жаадаа наадаһан би. Наадаһан байхадаа эжы абадамнай тулам соо томо ехэ 100 гаран, 150-аад шагай байдаг. Тиигээд тэрээгээр лэ наадаһаар абгайнартаяа, дүүнэртэеэ тэрээхэн основамни байгаа. Тиихэдэл тэрэ гэһээр лэ шүүрдэжэ үзөөгүйб. Шамда ходол хүртэдэгби. Ямаршье соревнованида хүртэдэгби. Но чтобы хүртэхын түлөө, гэртээ бэлдэлгэ хэхэ надо. Ходо наадажа байха надо. Ходо наадажа байха. Манай Дулдарга дээрэ һуурида 86-тай хүн наададаг. 85-тай хүнүүд, 39-тэй, 39 оной хүнүүд. Тиимэ хүнүүд ябадаг, дуратай ябадаг. 39 оной Вера абгай? Бэшэ, Сэржэмэдэг абгай. Батоева Сэржэмэдэг абгай. А Вера абгай, Дугарова Вера абгай. Хэн, Ринчинова Дишигма Юндуновна. Үшөө залуунууд. Үгы, үшөө залуунууд. Үшөө залуунууд лэ. 40 оной хүнүүд лэ иигэжэ ябадаг. Дуратай ябадаг. Бидэ наһатай шэнги бүри дуратай ерэдэг. Тиимэ. Гоё даа. Хүхинэ. Сэдьхэлэй амар болоно. Амаралтада байхадаа иигээд лэ ябаха дуратай. Юунүүд лэ, уважаемые, почитаемые люди нашего района, тиимэ аха захатамнай байна. Тиимэ. Үнэндөө тиигээд лэ айл бүхэндэ тэрэ тулам соо одоол шагайнууд одоол байдаг юм гээшэ даа. Байдаг даа. Минии һанахада, гэртээ би һэеы гэрһээ үндэр юм би. Тиигээд лэ тэрэ тулам соо шагай наадан байха. Ой, шагай суглуулаатай байха. Тиигээд шагай суглуулхадаа тэрэ баян болохош гэжэ хэлэхэдэнь лэ баян болохо һанажал тэрэ. Мүнөө минии наһанай зон лэ суглуулдаг байһан лэ даа. Тиигээд мүнөө тэрэнээ тиигээд орхигдоод байһан лэ даа, мүнөө һөөргөө һэргэжэ байна гэжэ һананаб. Тиигээд энээнэр тэрэ нэгэ хүн хэлээ: «Би 300 шагайтай болоо», — гэжэ. Эндэ тэндээ худалдажа абана. Энтэйшье байна. Бидэ Агада хониёо гаргаад лэ шагайгаа абажа байна бэшэ, эндэ тэндээ хуу худалдажа абанабди. Монголһоо сэржэм манда худалдадаг. Тиигээд лэ гэртээ наадахадаа лэ тэрэ. Ганса бидэ шагай няһалга, шүүрэлгэ, мориролдоо гээд наадана бэшэ, долоон юм янза байха. Ну, долоон янзаар хүүгэдые наадахуулдаг юм даа. Тиигээд мүнөө жэлэймнай Алтарганада табаасай оруулаа. Мориролдоомнай орхёод, шэнэ наада оруулаа. А, тэрэниие орхёо. Орхёо, мориролдоомнай орхигдоод, табаасай оруулаа. Тиигээд табаасайгаа мүнөө энэ жэл соо хайша заажа. Юуниинь ондоотой бэ? Тэрэл самый тон хэрэгтэй юумэниинь лэ альганайнгаа арта шагайгаа тогтоохо надо. Бидэ Агада табаршаалга наададаг байһамди. Тэрэтнай зургаан этаптай. Очкогоо абахада иигээд наададаг байһамди. А эндэтнай халта ондоохон, тэрэ ганса гарайнгаа арта эндэхэнээ тогтоожо наадаха. Нэгэ шагай. Аха, үгы, табан шагайгаар наадана. Урид нэгээр абана, һүүлдэ хоёроор абана, гурбаар. Тиигээд, юу, долёор хургаараа иигээд стол дээрэ яана. Тиигээд дүрбөөр абана. Хии, таама һүүлшынхимнай тэрэ ганса гар дээрэ хэдээд шэдээд, иигээд тогтоохо ёһотой. Тиихэдээ мүнөөдэр бэрхэшүүлнэ эндэ табые тогтоожо һураа. Аха. Тиигээд бодоод үзэгты, тэрэтнай ехэ очко асарна. Гоё даа, гоё даа. Зэ, Сэндэмэ Цырендоржиевна, Сэбэма Цыдыповна, энэ Улаан-Үдэдэ үнгэржэ байһан Алтарганада хабаадалсаха, оролсохо ерэһэндэтнай бидэ баяртайбди. Энэ Агын нютагаа түлөөлжэ, иигээд лэ бүхы Агынгаа буряадые түлөөлжэ ябана гээшэ аабзат даа. Тиихэдээ амжалта хүсэнэбди, бүхы танилшадта амжалта хүсэнэбди. Но тии, наадан гээшэмнай наадан юм ааб даа, тиигээд лэ хэнэй одон дээрэ байнаб, тэрэл шүүгшэ болоно ааб даа, шүүжэ абана ааб даа, абарга болоно ааб даа. Но тиихэдээ Агымнай лэ шагайшад лэ шанга лэ гэжэл булта хөөрэлдэнэ. Мэдэхэгүй, хүнюугаад бэшэн байжа болохо. Юусэшье юумэнүүд гаража болохо. Тии, 48 зоноо асараабди наадахын. Оо, гоё даа. Тии, тиигээд урагшатайгаар шагайгаа наадажал шүүхэл гэжэ оролдохолди даа. Бидэ тиижэл. Тиигээд бэшэ зоной, бэшэ зонтоёошье танилсахабди, Эрхүү, Буряадһаа тэрэ мүнөөдэр Шэнэхээнтэйдэ ерээ 29 хүн. Шагай мүрысөөндэ 157 хүн мүнөө регистраци гараад байна. Аха, тиигээд хамта дээрээ. Тиигээд лэ ганса юун гэхэдэ, шагай наадан гээшэмнай буряад арадай наадан гээшэ ааб даа. Тиигээд лэ правила хуу нэгэ единэ болгоод лэ наадажа, адли байгаад лэ зохидоор наадахамнай болохо. Саашаа хүгжэхэ болтогой. Болтогой. За. Болтогой. Арадай хэлэһэн үгэ соо алтанай дуһал бии гэһэн Хоца Намсараевай үгэнүүд мүнөө студидэмнай ерэһэн айлшадта тон тааруу. Арадай дундаһаа гараһан бэлигтэйшүүл, Хэжэнгын аймагай «Одон» гэһэн соёлой байшангай захирал Балдан Баясхаланович Жигжитов, мүн арадай аман зохёолой «Баян Сүмбэр» гэһэн бүлгэмэй хүтэлбэрилэгшэ Дугарма Цыдыповна Жамсаранова манда ерээд байна. Сайн байна, хүндэтэ айлшад. Сайн байна. Зай, мүнөө «Баян Сүмбэр» тухай, түүхыень энэ бүлгэмэй хөөрөөд үгыт, хэды ондо байгуулагдаһан бэ, хэд хүтэлбэрилэгшэд байгаа гээшэб гээд. Энэ «Баян Сүмбэр» бүлгэмнай 1974 ондо бии болоһон байна. Эгээ түрүүшын энэ бүлгэм бии болгоһон Пылма Цыреновна Доржиева хүтэлбэрилжэ ябаһан байна. Соёлой габьяата хүдэлмэрилэгшэ. Тиигээд Пылма Цыреновнагай һүүлдэ би даажа абаһан байнаб энэ бүлгэм 96 онһоо. Энэ бүлгэмнай ямар зорилгонуудые урдаа табяад ажалаа хэнэ гээшэб? Нэн түрүүн энэ бүлгэмнай тии буряад хэлэеэ үргэжэ, буряад ёһо заншалаа һэргээжэ, үри хүүгэдтээ саашань дамжуулха гэһэн удхатай, буряад хэлэеэ мартангүйл ябаха гэһэн удхатай юм ааб даа. Энээн соогоо тии буряад арадайнгаа дуунуудые суглуулжа дууладагбди. Оньһон үгэ, таабари, ёһо заншалнуудые хуу харуулнабди. Бүхы Буряад Уласаймнай энэ аймагууд соо Хэжэнгын аймаг соёлой талаар ехэл шангахан гэжэ мэдэнэбди. Тиигээд энэ буряад хэлэеэ, буряад ёһо заншалаа хүгжөөхэ, сахиха талаар ямар ажал хэнэбта, ямар үшөө бүлгэмүүд бии гээшэб гээд хөөрөөд үгыт. Хэжэнгын аймагтамнай 13 арадай гэһэн бүлгэм бии. Тэдэнэй тоодо аман зохёолойшье, мүн дуу хатарай бүлгэмүүд, эстрадын бүлгэм бии. Жэшээнь, «Үетэмнай» манай 13 арадай бүлгэмүүдэй нэгэн болодог. Тиихэдэнь суута габьяата гурбан театр бии, арадай оркестр бии, үхибүүдэй образцово бүлгэм бии. Тэрэмнай 14-дэхи гэжэ тоологдодог. Яагаад иимэ бэрхээр энэ бүлгэмүүдые хуу байгуулжа шадаабта? Энэ бүлгэмүүдэмнай ехэнхинь, олониинь урданай бүлгэмүүд. 30, 40, 50 жэлэй туршада хүдэлжэ байһан бүлгэмүүд. Тэдэнүүдэмнай хүтэлбэрилэгшэһөө хүтэлбэрилэгшэдэ дамжаһаар мүнөө болотор иигэжэ хүдэлжэ байна гээшэ. Тиихэдэнь аймагаймнай соёлой таһагай дарга Бальжа Чимитовна Батуева энэ бүлгэмүүдые бултыень дээшэнь үргэжэ, дүнгэжэ, дэмжэжэ байхадань, иигээд үрэтэй һайнаар хүдэлнэ гээшэл даа. Зай, гоё гээшэ. Тиихэдэ тон ехэ туһа оруулдаг, туһа оруулха, дэмжэхэ хүмнай гэхэдэ, тон дүтэ һанаха манай соёлоймнай таһагай дарга Бальжа Чимитовна Батуева гэжэ, баһа Буряад Уласай габьяата соёлой хүдэлмэрилэгшэн. Манай даргамнай хадаа продюсершье болодог, хамаг ямар мүрысөөндэ хабаадахамнай бэ гэхэдэмнай урагшаа абаад лэ, дээшэнь дэмжээд лэ, хамаг хубсаһа хунарһаамнай эхилээд лэ баһа ехэл үргөөд лэ абадаг лэ даа, бэлдэлсэдэг. Тиигээд «Баян Сүмбэр» бүлгэмнай мүнөө ямар ажал ябуулнаб, хэд хабааданаб гээд хөөрөөд үгыт. «Баян Сүмбэр» бүлгэмдэмнай ехэ олон залуушуул болонхой. Мүнөө хадаа эстрадна дуунай мүрысөөндэ хабаадахаа ерээд байнабди мүнөө энэ Алтарганада. Түрүүн Алтаргануудта «Буряадай нэгэ үдэр» гэһэн мүрысөөндэ хабаададаг байгаабди. Тиигээд 24 ондо түрүүшынхиеэ баһа эстрадна дуунай мүрысөөндэ хабаадаһан байнабди, баһа буряад, ну, отборочный турта гээл даа, отборочный турта баһа Бурятия представлялхаа ороһон байгаабди. Тиигээд баһа нэгэ «Буряадай нэгэ үдэр» гээшэдэнь ороһон байгаад, «Буряадай нэгэ үдэрөө» харуулхаа Монгол ошоо һэмди. Тиигээд мүнөө баһа «Буряадай нэгэ үдэртэ» хабаадаагүйбди, мүнөө нэгэн лэ эстрадна дуунда хабаадажа, Буряад Уласаа түлөөлхэ боложо ороод байнабди. Тиихэдэ баһа энэ «Ёохорой һүни» гэһэн фестиваль юумэндэ ехэ гоёхоноор хабаададаг гэжэ мэдэнэбди. Тиигээд энэ бүхы наадаха зүжэгүүдээ, дуулаха дуунуудаа, түүрээхэ үльгэр юумэ хаанаһаа олонобта? Арадайнгаа л абдарһаа гэхэ байнабди. Суглуул бариһаа, өөһэдынгөө л бүхы наһатайшуулһаа, ёохор нааданһаа эхилээд лэ дуунуудаа, хамаг обряд юумэ хуу бэдэржэ, суглуул бариһаа олонобди даа. Жэл бүхэндэ ондо ондоо юумэ харуулхаа оролдодогта? Оролдодог, аха. Бүхы юумэнтнай тиигээд буряад хэлэн дээрэ, буряад лэ хубсаһаа үмдэжэ бүтээгдэнэ бэзэ? Бүтээгдэнэ даа. Буряад лэ ёһо заншалаа, буряад хубсаһаа л, хамаг юумэл буряадтаал урагшань лэ харуулжа. Бүлгэм дотор мүнөө хэды хүн байна гээшэб? 20 зон болодогбди, 22 болодогбди. Мүрысөөндэ хабаадахадаа һая юундэ ошоо һэмди, Красноярск хото ошожо, всероссийский фестивальда хабаадажа, «Традиция» гэһэн. Тэндэ 14 хүн ошожо хабаадаад ерээбди. Ехэ шанда хүртэжэ баһа Буряад Уласһаа ошоо һэмди. Эгээ ехэ амжалтануудтнай ямар гээшэб? Эгээ һүүлшын ехэ амжалта гэхэдэ, вот тэрэ энэ ошоод ерэһэмнай болоно. 3 жэлэй тоолоод. 3 жэлэй, тии. Алтаргана нааданһаа 18 ондо хэлэе, 18 ондо Иркутск хотодо баһа гран-при абажа ерээбди «Баян Сүмбэр» бүлгэмөөрөө. «Буряадай нэгэ үдэр» гэһэн мүрысөөндэ. Тиихэдэнь 24 ондо баһа хабаадажа «Буряадай нэгэ үдэртэ» Монгол Уласта баһа гран-при абажа ерэһэн байнабди. Тиихэдэнь үшөө Карачаево-Черкесск гэжэ баһа юу ябажа ерээбди. «Традиции» гэжэ фестиваль. «Традиции» гэжэ фестивальда баһа 25 ондо, 25 ондо ябажа ерээбди. Аха. Тиихэдэнь гурбадахи шанда хүртэжэ ерээ. Аха, гурбадахи шанда хүртэжэ ерээбди. Үшөө тии «Буряадай һүни» ёохор наадандал одоол хабаададагбди, баһал түрүүшын һууринуудые эзэлжэ, мүнөөшье хабаадаха ерэнхэй байнабди. Зай, гоё гээшэ. Тиигээд залуушуул ехэ олон боложо байна гэжэ хэлэнэт, тиимэһээ яагаад энэ залуушуулые һонирхуулжа, иигээд иимэ дурлал түрөөжэ шаданабта? Залуушуулнай яһала соёлой ажалаар һонирхоно, дуулаха, хатарха дуратай зон олон болоод байна. Тиихэдээл буряад ёһо заншалаа һэргээе гэхэдэ яһала урагшатай, хуу һонирхолтой, иишэ тиишээ гоё мүрысөөнүүдтэ ябахада бүри дуратайгаар лэ ерэжэ хабааданал даа. Мүнөө Алтарганада эстрадна дуу дууланат. Юун тухай дуун бэ, юундэ иимэ шэглэлээр хабааданабта гээд хөөрөөд үгыт. Түрүүшын дуумнай хориин 11 эсэгэнэрэй түүхэ тухай дуун. Тэрэ дуумнай хадаа Нина Будашириевнагай үгэ дээрэ зохёогдоһон дуун. аранжировщигынь казах хүбүүн болоно һэн. Тиихэдэнь хоёрдохи дуумнай «Намдаа найдыш, инаг» гэһэн дуу ехэл һонирхолтой, ну, түрүүшынхиеэ тиимэ дуу дуулахамнай гэхэдэ болохол даа. Ну, джаз болоно гээшэ гү даа, блюз болоно гү, ну, тиимэрхүү дуун болоно. Буряад хэлэн дээр. Сойжин Жамбалова. Аха, ехэ һонирхолтой гоё дуу зохёогоо Сойжин Жамбалова, и үгэнь Вера Шобосоевагай. Энэ Буряад уласнай иимэ гоё дуу манай бүлгэмдэ гэжэ зохёожо үгэһэн байна. Тиигээд мандаар мүнөө Зоригто Жамсаранович, Александр Самажапов ехэ ажал ябуулжа байна энэ дуун дээрэ. Дууемнай бэлдэлсэжэ. Энэ дуулаха хадахадань, это, та хуу һурганагты? Мүнөө манда хэн бии, концертмейстернай бии, Базаров Александр Нинодович гээд, «Ургы» бүлгэмэймнай хүтэлбэрилэгшэ болоно. «Ургы» бүлгэмнай народный ансамбль песни и танца баһа. Тэрэ хор юумэ заадагбди баһа. Ну, юунүүдынь по голосам гээл даа, сээжэлдэхэ. Но тиигээд тиимэ хүнтэйбди. Но өөрөөшье баһа заагааб даа. Балдан Баясхаланович, та юундэ иигээд өөрынгөө ажабайдал энэ соёлтой холбуулаабта? Сэхынь хэлэхэдэ, минии гэртэхимни хоюулаа соёлой ажалшад. Эжымни юунэй, ятага дээрэ наададаг байһан. Абам режиссёр. Тиигээд хара багаһаа хаража, хара багаһаа эндэ хабаадажа, тайзанай саана үндыгөөд лэ, тиигээд лэ хара хараһаар лэ тиигээд ерээлдээгээд лэ. Соёлой байшамнай мүнөөдэр ямар ажал хэнэ гээшэб, ажал ябуулна гээшэб? Аймагай соёлой байшан мүнөөдэр ехэл ажал ябуулна гээшэ. Мүн юрын сүлөө сагта бэеэ һамааруулха гэхэһээ эхилээд, арад зондоо ёһо заншалаа хүргэхэ, үеһөө үедэ дамжуулха, соёлоо дамжуулха, хэлэеэ дамжуулха гэхэ мэтэ ажал үдэр бүриин туршада ябуулагдана гээшэ. Тэрэнэй хажуугаар һайндэрнүүд, энэ тэрэ мүрысөөн гээшэдэ ходо бэлдэлгэ болижо, ходо хабаадажа, ондоо жолтой хүнүүд, ондоо жолтой хүнүүдшье хүтэлжэ асаржа, ябуулжа, һургаха гэхэ мэтэ ажал ябуулагдана. Мүнөө һаяын юумэнүүдэмнай гэхэдэ, нютагайнгаа сурхарбаан гэхэһээ эхилээд, энэ улас хоорондын Алтаргана наадан, тиихэдэнь һая июлиимнай 11-эндэ аймагаймнай ойн баяр болохо байна, 85 жэл. 85 жэл. Тэрээндээ баһа бэлдэлгэ юумэмнай боложол. Тиихэдээ энэ ажалдамнай тон ехэ туһа оруулдаг зонуудмнай, маанадшье дэмжэжэ, дүнгэжэ ябадаг зонуудмнай гэхэдэ, мүн юрэ ниитын арадай урдаа хараха зонуудмнай, тиихэдэнь эмхи зургаануудшьемнай дарганар, һунга молонуудмнай, манай аймагаймнай дарганар гэхэ мэтэ, амаргүй ехэ туһа оруулдаг. Иишэ тиишээ харгы юумэндэ гарахадамнай дэмжэжэ, туһалжа, мүн харгын бензин гэхэһээ эхилээд лэ, байра юумэн болотор гэжэ маанадшье дүнгэжэл, иишэ тиишээ гарахамнай, ябахамнай гэхэдэмнай лэ туһалжа, манда үргэжэ маанадшье байгша. За, энэ соёлой ажалшадай ажал хэзээдэшье дууһадаггүй гэжэ зүб хэлэдэг юм даа. Тиигээд энэ арадай абдарһаа энэ хуу энэ зохёол юумэ олоод, саашань иигээд хүгжөөжэ, нэгэ гоёхон зүжэг юумэн болгоод, иигээд харагшадта яагаад харуулнабта? Энэ һүүлшын, эгээ һүүлшын, ну, эгээ һүүлшын бэшэ ааб даа, мүнөө жэшээнь, «Хониной далайн нюусанууд» гэһэн ёһо заншал харуулһан байнабди. Тэндэмнай хэн манай хүдэлөөб гэхэдэ, Баяр Бадмаев, манай нютагаймнай зүжэгшэн, режиссёр, мандаар ехэ ажал ябуулһан байна. Тиигээд лэ энээнээ ехэ һонин гоё болгожол арад зондоо харуулаабди. Тээ гансашье тэрэ обряд бэшэ юм ааб даа, үшөө олон лэ обрядууд бүхы 2006-да эгээ түрүүшын эндэ Алтаргана болоходонь, тэндэһээ эхилжэ хабаадажа эхилээбди. Буряадай нэгэ үдэртэ. Энэ бүлгэмөөрөөл. Мүн баһа энэ мэргэжэлтэ зүжэгшэд юумэд баһа туһална бэзэ, туһа эринэт, аха? Туһа эринэбди, өөһэдынгөө нютагай, ну, хүбүүд басагадта хандадагбди баһа. Туһалдаг лэ даа. Ехэ туһал нүлөөгөө оруулһан. Зай, энэ «Баян Сүмбэр» бүлгэмдэ, Хэжэнгын аймагта энэ соёлой талаар саашаа үшөө һайнаар хүгжэжэ байхыень хүсэнэбди. Мүнөөдэр ерэжэ мандаа хөөрэлдэһэндэтнай ехэ баяртайбди, һайн даа. Амар сайн, хүндэтэ харагшад, иимэ һайхан хоолойтой ахатан хэн бэ гэхэдэ, Ахын аймагай Хара-Хүжэр нютагһаа гарбалтай Бадма Цыренович Габанов айлшаар ерээд байна. Бадма Цыренович, сайн байна. Да, сайн байна даа. За, нэн түрүүн та өөр тухайгаа хөөрэжэ, энэ Алтарганада ямар хабаатай гээшэбта? Би хадаа агалиг үндэр Аха нютаг тоонтотой, хонгор угсаатан, ехэ шоно яһатай хүн гээшэб. Мүнөө энэ жэл 75 жэлээ угтаха һанаатай ябажа байна гээшэб. Тиигээд энэ ехэ юугээ яагаад шарамдуулан мүнөө энэ боложо байгаа бүхэ буряадай Алтаргана нааданда, буряад арадай дуунай мүрысөөндэ баһа хабаадаха гэжэ хүсэл түсэб табижа, энэ холо зорижо ерэһэн байна гээшэб. Тиигээд байгша ондо хэдыдэхи жэлээ хабаадана гээшэбта? Мүнөө энэ жэл долоодохи Алтарганада хабаадажа байна гээшэб. Монголдо хэды хоёр-гурба дахин ябааб, Эрхүү, Ага, мүнөө Буряадта, в общем, тиижэ байгаад лэ. ябагдаал даа. Тиигээд иимэ гоё хоолойтнай баһа эжы абаһаа гараа гээшэ гү, али юун бэ, али яагаад, хөөрэжэ үгыт. Юм. Дуушан байгаа гү? Но, эжы абамни, но, дуушан, дуулажа байхыень шагнаагүйб, но, тиигээд заха баһал дуулахал байгаа болохо даа. Но минии ехэ эгэшэмни баһа ехэ, но, арадай дуунда ехэ дуратай, дуулаха байһан. Тэрэмни, в общем, тэрэ эгэшые дууряажа, в общем, дуулажа һураһан хүн юм би даа. Арадай дуунууд гээшэ ехэ һонин шэглэл болоно ха юм. Тиигээд юундэ заабол арадай дуунуудые шэлэжэ абаа гээшэбта? Вот, тэрэл эгэшэмни лэ юун лэ гү даа гэжэ ойлгоноб даа мүнөө. Тэрэ бага наһандаа, ну, тэрэ урдань тээ минии бага наһандаа хүдөө холо адуу малаа хаража, Зуһалан гэжэ газарта ошожо, тиигээд тэрэ үбэл, юу, назар зунай сагта үбһэндэ ерэжэ баһа тэрэ байра дээрээ хамһалсаха байгаа. Тиигээд лэ тэрэ тэндээ морёор ерэхэ, тиигээд үбһэнэй ажал удаан юм ааб даа, тиигээд тэрэ тармаха, бухалха, самха, тиигээд лэ һүниин 12-то гэдэргээ ошохо. Но тэрэ үедэмнай тиигээд баһа эхэнэр хүн айжа ябаһан бэд даа, харанхыда һүни. Тиигээд лэ дуулахадань лэ хэлэхэ: «Намайе дуула», — гээд лэ. Тиигээд лэ шадал соогоо хойнонь һуугаад лэ дуулажа, мүнөө морин дээрэ һундалдаад ябажа байха. Тиигээд лэ, но, тэрэл даа, тэрэ би, тэрэ, но, һүниин һэриүндэ, юундэ гэхэдэ, но, тэрэ хуу хада уулын хабшагай саагуур ябаха, но, хоорондоор ябажа байха. Тиигээд лэ тэрэл, но, суурятаад лэ яахадань, тэрэнээ ехэ һонирхожо, шье шадал соогоо лэ дуулажа ябагша юм гэжэ мүнөө һанаха юм бэлэй даа. Тиигээд мүнөө Алтарганада та гансаараа энэ дуугаа гүйсэдхэхэ гүт, али зохёохы бүлгэмдэ орожо? Үгы, би ганса юун, энэ арадай дуунда. Аха. Гансаараа болонот. Гансаараа. Аха, тиигээд Ахын аймагаа түлөөлнэ болонот. Тиимэ. Тиигээд мүнөө Алтарганада мүнөө манай Ахын нютагһаа юун, тэрэ нэгэ үдэр, буряадуудай нэгэ үдэр. Тиигээд энэ би арадай дуунда, үшөө үльгэртэ нэгэ залуу хүбүүн бии. В общем, табан хүн мүнөө манай аймагһаа ерэжэ, мүнөө энэ өөһэдынгөө аймагай нэрые нэрлүүлхэ һанаатай. Тиимэ ерээд байнабди даа. Шадал соогоо. Тиигээд урда жэлнүүдтэ хэр эдэбхитэйгээр хабаадаһан байнабта? Бүхы юундэ хуу хабаадаал бэ даа, тии. Алтарганада тии. Хоёр хүбүүд хоёр митинг абааб. Алта юундэ, юм лэ, Улаан-Баатарта нэгэ гурбадахи место. Мүнөө энэ юундэ баһа, Булганда, Булган аймагта мүнөө баһа гурбадахи место. Тиигээд ябажал байха шүү дээ. Тиигээд танай дурасхаалда ямар Алтаргана, хаана болоһон Алтаргана танда эгээ ехээр һайшаагдаа гээшэб? Well, хаана хуу һайн лэ даа хуу. Хэн ямар шадалтайбди, байна лэ даа. Хуу һайн. Мүнөө жэлдэ Буряад орондо үнгэржэ байһан Алтаргана нааданда ондоо айлшадые угтажа байхада хэр гээшэб танай һанахада? Тии, гоё юм ааб даа, тии. Нютагаа харуулха, арад зоноо харуулха. Энэмнай тии ехэл удхатай юм ха юм даа, тии. Хайшан гээд угтанаш. Тэрэ үреэл болохо. Но яһала гоё лэ даа мүнөө хаража байхада. Тэрэ мүнөө үдэшэ тэрэ юм болоно, жеребьёвка. Тиимэ юм, тэрэ үшөө тии хаража байна. Но ехэл удхатай юм даа тэрэмнай. Саашадаа. Арадайнгаа дуунуудай үгэнүүдые хаанаһаа олонот даа? Энэ урданай дуунууд даа, жэшээнь, миний бага балшар наһанда ябажа байхада дуулажа байһан. Но тии ухаанда байна, тии, зариманиинь тии өөрынгөө үгэ нэмэлсээд лэ. Ехэнхинь лэ хуу арад зоной лэ юм даа. Үгэ. Энэшни нэгэшье юм, авторский юм үгы. Алтаргана бүхэндэ та ондо ондоо дуунуудые дуулана ха юм даа? Наа, тии, нэгэл дуулажа байха гээшэ, энэшни хуу Алтаргана бүхэндэ ерэхэдээ лэ ондо ондоо дуунуудые дуулаад лэ. Тиигээд яажа шэлэнэ абанабта? Шэлэжэ абанабта? Үгы, тии, жюри. Жюри шэлэнэ. Танай тон дуратай арадай дуун ямар бэ? Тии, хуу дуратай мэдэл даа. Тиигээд Ахын аймагай арадай дуунууд ондоо нютагай дуунуудһаа юугээрээ ондоо бэ? Ой, в общем, юун ондоо байха юм даа, в общем, нэгэл үгэ юумэн тии, может, адли байгаа, тии, но ямар нютаг нютаг, аймаг аймаг, тии, хуу өөдын лэ аяг маягтайгаар лэ. Хэн ямар шадалтай. Тэрээн соо ха юм даа, одоо арадай юм даа. Хэн ямар шадал, но, дуулаха шадалтай. Нютагай хэлэн дээрэ. Но, нютагай юу юм барилсаад лэ, аха. Бадма Суренович, манай студидэ хүрэжэ, энэ арадай дуугаа дуулажа ерэһэндэтнай ехэ баярые мэдүүлнэбди. Танда ехэ амжалтые хүсэнэб. Баярлаа. Би юун хэлэхэ һананаб, буряад тойрогто, арад зондо. Манай эжын һайхан найраа һайнаар үнгэргэжэ, саашадаа элүүр энхэнүүд, бурхатай, буянтай, удаан жаргалтай, аза талаантай ябахатнай болтогой гэжэ хэлэхэ байнаб даа. Болтогой. Болтогой.